Na ureuëng geuseumayang, ureuëng inong geuseumayang, teuta-eu ija teuleukom, la ilaha illallah, ék lalan, hana deuh droe lé. Tatanyong ija teuleukom pajan nyoe, nyoe pusaka teungku. Ata bak mak tuan jameun. Padum boh aneuk miet kah? Tujoh, teungku. Tujoh. Tujoh boh aneuk miet ngon ija teuleukom nyan. Saboh-saboh aneuk miet 2 thon, 14 thon. Hana deuh droe. Ija krong teuh geuseumayang geugilhô, alah ureuëng inong geutem gilhô meunoe bék deuh tumén, geugilhô nyang keuteung bacut. Watée lheueh bak tumén, iék keudroe ija krong, rrrr, watée. Tika seumayang, ci neupeurati, nyoe teuh lôn peugah peukon, tika seumayang, di musala nyoe. Tapi laén di rumoh siat tagantoe, HP meujuta siat tagantoe, teuh hana paih puah tapinah aju nyan tagantoe laén tajak. Tapi tika seumayang nyoe, na nyang model gamba meuseujid nyoe, watée ta-eu nyoe ka 18 thon nyoe. Hana deuh lé pucak meuseujid, teuta-eu ka lagée gamba depu bata inan. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, innahu huwas samiul basir. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna Rajaba syahrullah, wa Sya'bana syahri, wa Ramadana syahru ummati." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Amma ba'du, hadirin wal hadirat. Syedara-syedara seiman, sekeyakinan, sebangsa dan setanoh ie. Mari banbandum sigala jeuneh pujoe geutanyoe puwoe keu hadirat sidroe Po teu Allah. Allah nyang ka neubi nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Bunoe na geupeugah lé ureuëng nyang peugah nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Nyoe artinya nyang lôn keumeuk peugah nyoe kon lôn keumeuk peukon ata ureuëng peugah bunoe dan kon lôn keumeuk peuphép ata ureuëng peugah bunoe. Na nikmat nyang di ateueh nyan lom rupanya. Di ateueh nikmat iman, di ateueh nikmat Islam, na nyang paleng rayeuk lom. Nikmat nyang paleng rayeuk adalah Allah geupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe. Andai kata hana lahé Nabi Muhammad, hana geutanyoe. Watée hana geutanyoe, han tateumeung rasa nikmat iman dan han tateumeung rasa nikmat Islam. Maka nikmat nyang paleng rayeuk geupeulahé lé Allah Nabi Muhammad keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Nyoe nyang paleng rayeuk nikmat. Watée jeuet geutanyoe keu umat Muhammad, maka tateumeung rasa nikmat iman, tateumeung rasa nikmat Islam. Andai kata geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe kon keu umat Muhammad, han tateumeung rasa cit nikmat nyan. Nikmat iman ngon nikmat Islam. Meusti lagée lawét nyoe, geutanyoe geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah, tapi geutanyoe geupeugét kon keu umat Muhammad, jeuet keu peureuté si Donald Trump jih keunan. Hana makna cit udeb. Ya, maka nyoe keuh nikmat nyang paleng rayeuk. Neupeugét, neupeulahé Nabi Muhammad dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Dudoe nibak nyan geuboh nikmat iman dan geuboh nikmat Islam. Dan barô geuboh nikmat-nikmat nyang laén. Teumasok bak malam nyoe nikmat umu, nikmat rezeki, nikmat sehat, nikmat keuseumpatan dan keusehatan, sehingga geutanyoe hadir bak teumpat nyoe. Maka nyoe deungon na keusehatan dan keuseumpatan geutanyoe hadir. Singoh tatanyong bak ureuëng sampéng rumoh nyang hana jak malam nyoe. Tatanyong beuklam na neujak bak dakwah. Hana pakon, hana keuseumpatan. Sehat-sehat, sehat lôn, hana keuseumpatan. Tatanyong lom, ladôm, keuseumpatan na, na nunggu keuseumpatan, tapi hana sehat. Hana geujak cit. Meunyoe meunan karena na keuseumpatan dan keusehatan, maka geutanyoe hadir bak teumpat nyoe. Dilikot nibak nyan, seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pri-pri geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe nyang malam nyoe teungoh taikuti saboh peuristiwa. Peristiwa pemberangkatan beliau dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa, menembus angkasa luar sampai ke Sidratul Muntaha dan ke mustawa hingga berjumpa dengan Allah Subhanahu wa Taala, dengan dinamakan berangkat dari Mekah Dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa, Isra. Isra artinya berangkat perjalanan. Adapun dari Masjidil Aqsa u langit Mi'raj. Berarti Isra dan Mi'raj, perjalanan dan menaiki angkasa luar. Mudah-mudahan pula selawat dan salam tercurahkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid atau ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin beserta ulama mutaakhirin dan ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman yang mulia dan yang terhormat Abon geutanyoe sebagai pimpinan balé beuet nyoe atau dayah nyoe beserta keluarga, juga kepada seluruh dewan-dewan gurunya dan kepada seluruh santriwan dan santriwatinya. Watée lôn peugah santriwan ngon santriwati, na nyang hana muphom? Jameun geukheun aneuk miet beuet, watée kheun aneuk miet beuet nyan ka rôh mandum agam ngon inong. Dudoe na bahasa ureuëng beuet, talib talibah atau tulab tulabah, para penuntut ilmi. Lawét nyoe ka na bahasa karena na sikula lam dayah. Nyang keulebihan dayah uroe nyoe. Jadi, keulebihan dayah rumoh sikula ék tarék lam dayah. Nyang talakée bak Allah bék sampai dayah itarék lam rumoh sikula. Uroe nyoe na dayah-dayah nyang ka na sikula di dalam. Meunyoe tanyong lé gob bak lôn, droeneuh Teungku setuju? Lôn sangat setuju bila lam rumoh, lam dayah na sikula. Meunyoe bak lôn kon dayah beu lam rumoh sikula, kantô camat beuna lam dayah. Bila peureulée kantô bupati, kantô gubernur lam dayah. Nyan cukup mudah, pembangunan dayah ka gét. Awak dayah ju keu bupati. Meunyoe hai peutem bantu dayah, cit lam dayah taseunom lam kulah ramé-ramé. Meunyoe uroe nyoe i luwa dayah cukup payah ibantu dayah. Hana gét-gét dayah. Maka lôn kalon tanyoe, alhamdulillah, dayah nyoe lagak lôn tuan kalon. Kalon balée-balée lagak. Tapi pat-pat laén lôn kalon nyang teuta-eu balée, meunyoe iduek ureuëng inong dalam, cit hi ju inong balée. Ya. Maka alhamdulillah nyoe ka gét. Tameulakée ukeue beuluar biasa lom, malah lôn tanyong bunoe bak Abon, nyan peue Abon? Poskedes keu peue? Ha? Peue dah? Puskesmas peue poskedes? Pokok jih ka na lam dayah, masya Allah. Luar biasa, nanti sampéng nyan nyoe pat lapangan luwah that mantong. Ukeue kantô bupati blah nan peudong. Kantô bupati blah nan, koramil, idéh i likot idéh. Kan jaga-jaga awak dayah. Maka karena na sikula lam dayah, geuboh nan uroe nyoe ka bahasa ka canggih bacut nyoe, karena santriwan dan santriwati. Jadi muphom santriwan nyan aneuk agam nyang mantong beuet bak dayah. Meusti hana ijak lé lagée model-model kamoe nyoe. Boh nan alumni, maka sigoe-goe rapat alumni kheun. Awak-awak nyang hantom jak lé u dayah, rapat lé sigoe-goe alumni. Ha, jadi nyang inong santriwati, aneuk inong nyang mantong beuet. Meunyoe aneuk inong hana jak beuet lé, nyang ka model ka jeuet keu mi, ka keu santri mi. Laén peue takheun man. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada gurée-gurée yang lain sebagai pimpinan-pimpinan dayah atau pimpinan-pimpinan balée-balée beuet bak teumpat yang lain nyang ka hadir bak teumpat nyoe. Yang mulia dan yang terhormat Abu Imum Syik Masjid, Imum Meunasah, Imum Rawatib, yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik Gampông nyoe, Pak Geuchik Gampông yang lain nyang ka hadir bak teumpat nyoe beserta seluruh perangkat desa, dan yang mulia dan yang terhormat Ketua Pemuda lam gampông nyoe beserta para pemuda dan pemudinya, yang terhormat kepada seluruh panitia dakwah, yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh unsur Muspika, Bapak Kapolsek, Pak Camat, Danramil, dan seluruh jajarannya, yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh hadirin wal hadirat, yang terakhir kepada Teungku Protokol nyang ka geuprotokoli lôn tuan. Droeneuh nyang jiôh that keunan na deuh sumi keunan, ya? Meunyoe hana deuh inan, keudeh bak meunasah kulah batée neuduek. Enteuk neuniak peugah teuh bak awak thon, ka peurayeuk thon, ini itu ilong cah ilong meusu. Ilong meusu mulai phon mulod jak dakwah, insya Allah malam mak meugang piôh. Pak dah meusu teuma. Maka lôn hana rayeuk lôn meusu nyan, teukeudi hana rayeuk su kon thon gob salah, cit su lôn ai lôn meusu. Idroe ni 18 kilo neuduek, ni peugah haba bak lôn beuraya su meuka ngon telepon peugah haba. Maka hadirin yang berbahagia, malam nyoe geutanyoe acara inti daripada persoalan nyang tapeugét malam nyoe adalah peristiwa taperingati peristiwa Isra dan Mi'raj. Jadi peristiwa Isra Mi'raj nyoe menyangkut dengan keimanan manusia. Menyangkut ngon iman teuh. Artinya meunoe, soe nyang han patéh. Sebab iman saboh keyakinan, iman saboh kepercayaan. Bila geutanyoe han tapatéh, han yakin kepada Isra dan Mi'raj, kafé tanyoe. Kafé. Pakon? Karena Isra dan Mi'raj nyoe na lam Al-Quran. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Na lam Quran, ureuëng nyang han patéh Isra Mi'raj, han patéh Quran. Ureuëng nyang han patéh Quran, hana patéh Allah. Ureuëng nyang hana patéh Allah, kafé. Al-Quran nyan hana musti beuhan tapatéh ban saboh Quran barô ureuëng keu kafé. Artinya meunoe, ban tapeugah ilôn han kupatéh Quran, meusaboh han kupatéh lam Quran, barô ureuëng keu kafé, hana musti meunan kafé. Saboh ayat han tapatéh lam Quran, sikhan ayat jeuet han tapatéh, kafé. Kafé deh. Maka ci neukalon, Indonesia pernah guncang, Indonesia pernah meugok-gok uroe nyan kon gempa. Tapi heboh Indonesia karena ada seseorang yang melecehkan Al-Quran. Sidroe ureuëng peuleceh Al-Quran. Kon ban saboh Quran pi peugah hana beutôi. Saboh ayat hana beutôi peugah lam Al-Quran, melecehkan surat Al-Maidah. Maka ubena Indonesia meugok-gok, terjadilah demo besar-besaran di Jakarta. Siapa yang melecehkan itu? Ahok. Si Ahok. Sampai ubena ureuëng meugok-gok mandum tuntut geutanyoe di Aceh meutaturi tan si Ahok. Tapi teumeunak dia. Teumeunak ma geuh si Ahok paléh ini tuan bajeueng ka tek-tek keudeh. Itanyoe bék an u Jakarta, meuéh Kuta Blang hantom tajak. Tapi beungéh teuh. Beungéh gara-gara melecehkan, si Ahok tamong lam penjara. Hai patéh, maka saboh ayat han tapatéh, beungéh teuh kafé. Meusi lôn kuan, lôn tuan keumeuk tanyong malam nyoe. Hinoe nyang na di gampông Cot Trieng nyoe, na pendukung si Ahok apa hana? Hana. Lôn tuan sanggob lôn buktikan, nyoe fakta. Sanggob lôn tuan buktikan malam nyoe na ureuëng nyang dukung si Ahok inoe Cot Trieng. Hana payah lôn tunyok, nyoe cukôp ramé ureuëng uroe nyoe nyang dukung si Ahok. Hana patéh, lôn kalon, lôn kheun ayat saboh teungku, ci neukalon, nyoe lôn buktikan. Ini fakta. Anggota Koramil ramé neuba, Pak. Neupeusapat neudrop mandum nyoe peureuté anggota si Ahok. Neu-eu lôn peugah inoe nyoe. Saboh ayat lôn tuan kheun. فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. Ayat nyoe walaupun kon wajéb, tapi sebuah perintah. Ayat nyoe kalimat amar. Fankihu, kheun Allah. Menikah olehmu, bak soe geuyue, bak kamoe agam. Bak geutanyoe agam geuyue meunikah lé Allah. Ma taba lakum, peue ata nyang geutanyoe galak, nyang geutanyoe hawa. Minan nisa, daripada perempuan. Geutanyoe umumnya agam galak keu inong, inong galak keu agam. Geuyue meukawen lé Allah ngon ureuëng inong, han geubi meukawen sabe-sabe agam, bék lagée baroesa keujadian. Nyang kaum LGBT, nyang agam ngon agam. Maka cocok ibu nan LGBT, L leumo. G guda sang. B bui. T angkeu ngon tukoe u baru glah. Allah Taala geuyue bak kamoe agam geuyue meukawen ngon droeneuh ureuëng inong geuyue meukawen. Masna, dua. Dua boh geuyue meukawen. Saboh umum ureuëng ék. Meunyoe saboh nyan hana kira angku. Nyoe nyang dua boh nyan. Dua boh geuyue meukawen. Masna. Wa sulasa, lhée. Dua lhée. Wa ruba, peuet. Dua lhée peuet. Bahasa Cina, ji samsu. Peuet boh geuyue meukawen lé Allah. Meunyoe mampu, na péng, sehat badan, Meukawen dua lhèe, meusti dua hanseb tamah lhèe, hanseb lhèe, peuet boh jeuet meukawen. Nyan ka lheueh. Lôn tanyong bak droeneuh ureueng inong, meusti kamoe agam, kamoe lakoe neumeukawen dua na beungèh. Neuteumon siahok. Nyan nyoe talôn peugah. Sama dengan kan nyoe ayat Quran lôn tuan kheun, nyoe kon pura-pura ku. Nyang jeulaih ayat Quran, entah tadi nyang na beungèh, beungèh geuseuôt, beungèh keu ayat nyan. Neupeusapat pat lam kantô Koramil keudeh neupeusapat mandum. Ha, kaphé teuh, hana mayang-mayang nyan. Hana ridha teuh keu huköm Tuhan, han tatueng huköm Tuhan nyan, kaphé teuh. Siahok saboh ayat, idroeneuh pih saboh ayat beungèh cit. Nyan meunyoe tatanyong bak ureueng inong kiban ayat nyan, na nyang geuseuôt ka pinah keudeh ayat nyan saboh lam Quran. Ya, jadi mudah that rupanya. Inoe dum ureueng beungèh keu ayat Quran, tapi hana gok-gok, meugok-gok cot trieng biasa mantong. Tapi siahok saboh ayat beungèh meugok-gok saboh Indonesia. Nyang keujih tanyoe uroe nyoe lagèe nyan. Keu ureueng lheueh agama beungèh teuh, padahai nyang lheueh agama nyang jeulaih geupeugah lé Nabi, "As-salatu imaduddin." Sembahyang itu tiang agama. "Faman aqamaha faqad aqamaddin." Meunyoe ureueng nyan item sembahyang, nyan ureueng peudong agama. "Faman tarakaha faqad hadamaddin." Ureueng nyang tinggai sembahyang nyan ureueng reuloh aga. Itanyoe keu siahok saboh ayat beungèh. Itanyoe meutaloe tinggai sembahyang, cit talheueh agama, kon talecehkan, talheueh. Ramé-ramé lheueh agama, tapi hana soe beungèh. Watèe mugreb iba ngon aneuk muda, ateueh honda keudroe duek-duek keudroe. Lalè ngon HP, ngon Facebook, lalè ngon macam WA, uroe nyoe sibok nyan. Watèe mugreb lalè bak wifi ureueng, na beungèh padahai cit tok awaknyan tukang lheueh agama. Lang blang teungoh pok padé teungoh mugreb. Lang blang ngon moto keumukoh, baplueng-baplueng, kon awak lheueh agama. Nyan neukalon. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, mari kita introspeksi diri, takalon droe ilèe bèk kalon gob. Tapeugah gob tukang lheueh agama, itanyoe kon lé talheueh teungoh tabluh-bluh agama. Maka hadirin yang berbahagia, menyangkut dengan Isra dan Mi'raj, peristiwa menyangkut dengan keimanan. Maka na ureueng watèe lheueh deungoe Isra Mi'raj, na ureueng kaphé teungku tamong Islam, watèe deungoe Isra Mi'raj, lheueh geuceurita lé Nabi. Na ureueng Islam ka geudeungoe ceurita nyan sang-sang ka kon bak ulèe, dudoe geutamong kaphé keulai. Nyang balek-balek nyoe, nyang kaphé tamong Islam, nyang Islam geudeungoe ceurita nyan na nyang tamong kaphé keulai. Malah na ureueng nyang meuiman barokon, bacut-bacut iman, golom gèt yakin, lheueh geudeungoe Isra Mi'raj meutamah gèt yakin. Dan na ureueng kaphé teungku, bai deungoe ceurita Isra Mi'raj, barokon cit ka kaphé, meutamah gèt kaphé lom. Mana ureueng teungku ka cit ka kaphé pun meutamah gèt kaphé, meutamah simban kaphé. Nyoe Allah Taala meunan geupeugèt. Lam donya nyoe Allah Taala meunan geupeugèt. Geuneuk peukaphé lé Allah ureueng nyang ka kaphé. Geupeuiman ureueng nyang ka meuiman. Geuseuôt lé ureueng nyang seuôt. Peue ata ai teungku nyang geupeugah. Ureueng meuiman peue ata geupeuiman lé Tuhan. Nyang ka kaphé peue ata geupeukaphé cit ka kaphé. Ci neudeungoe. Aci teungku lop lam Quran, ci teungku kalon mulai phon dari sampai habéh Quran. Teungku cit ayat sabe-sabe geuhôi lé Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu," kaya. "Ya ayyuhalladzina amanu," hai ureueng-ureueng meuiman, nyang geuhôi lé Allah ureueng meuiman. Padahai meunyoe ka meuiman keupeue geuhôi lom lé Allah. Bak ureueng meuiman nyan geupeuingat lé Allah, "Kutiba alaikumus shiyam," geupeuwajéb puasa meunyoe ka meuiman. "Aqimis shalah," geuyue seumayang bak ureueng meuiman. "Qu anfusakum wa ahlikum nara," jaga droe ngon keuluwarga daripada apui nuraka bak ureueng meuiman. "Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kaffah," meunyoe ka meuiman ka tamong lam Islam beuseumpurna. Jadi sabe-sabe geupeuingat ureueng meuiman lé Allah. Nyang peureulèe peuingat seubeunarnya meunyoe taseumiké lé tanyoe, cit kaphé, kaphé nyang hana teuingat, ureueng meuiman peue tapeuingat lom. Tapi kon ngak meutamah kong iman. Maka tadakwah malam nyoe lagèe nyan ku. Nyang taneuk peugah Isra Mi'raj nyoe keu geutanyoe nyang ka seumayang, keupeue ngak meutamah brat yakin, meutamah jimeut seumayang. Nyang model hana seumayang cit peumaté ma hai seumayang. Ya, nyang model hana seumayang, watèe keunong tsunami Banda Aceh, kadang-kadang watèe tsunami simbat. Na nyang pernah ureueng nyan ilèe ibeuet lé ié, cu, ibeuet lé gulong-gulong lam ié leuhop, ateueh tiang Telkomsel isangkot. Sehingga tatanyong bak gobnyan, watèe tsunami, na keunong tsunami, cit lôn phon ko. Bak ulée ié keudeh ateueh tiang Telkomsel sangkot. Teuma pakon hana neuseumayang sampoe ka uroe nyoe, geujaweueb trauma lôn nunggu. Pakon trauma, trauma Teungku lôn kalon ié meugulong-gulong sampoe uroe nyoe Teungku, asai lôn jak bak kulah, teuh lôn eu ié kulah, trauma teuingat lé keu tsunami. Watée geu-eu ié kulah, trauma geuh. Watée geu-eu kupi mik, hana trauma geuh ma geuh. Watée keunong espresso bak keudè, kupi nyang teuglang lam mata, hana trauma. Lam paih tacok kupi u luwa, tapeuduek ulée geuh nyan lam meusen espresso taculok. Maka ci neukalon Allah Taala geupeuiman ureuëng nyang ka meuiman. Meunoe cara kalon, ci neu cara kalon. Allah Taala lam donya nyoe geupeugét makhluk, na makhluk nyang raya that-that. Na makhluk nyang ubit that-that. Nyang raya peue ata? Gajah. Geuseuôt lé ureuëng nyang na di Cot Trieng, pane raya gajah Teungku, leubeh raya dinosaurus. Dinosaurus nyan baru takalon karton, nyang asli keu hantom taeu. Nyan baru sebagai gambaran, ya kan? Pajan taeu dinosaurus itu, ka hana taeu binatang dinosaurus itu nyang na sering taeu inoe di Cot Trieng cit di na Mariana. Tapeugah gajah ju ilée nyang paleng rayeuk. Alèh nyan geupeugét makhluk nyang paleng halôh lé Allah, leubeng. Nan tu'oh leubeng. Meunyoe bahasa tanyoe uroe nyoe peue kheun keumeun? Keumeun. Jadi keumeun nyan ubit. Malah na nyang leubeh halôh daripada keumeun. Virus ikheun. Nyan virus halôh lom. Virus nyoe cit tidak bisa terdeteksi oleh mata. Artinya, meunyoe taeu ngon mata, hana jih. Payah kalon ngon alat mikroskop. Nan tu'oh mikroskop? Alat kedoktoran. Nyang pakai kaca igoe halôh nyan. Kon nyang model nyang kut-kut anoe nyan, nyan seukrop. Droeneuh asai mikroskop, ha, seukrop nyan kon. Ci neukalon keumeun leubeng, bahasa Aceh halôh that-that leubeng. Maka dua droe ureuëng kalon. Watée ikalon lé ureuëng kafé, peue ikheun lé ureuëng kafé? I Tuhan na geupeugét gajah, cukup le manfaat. Bak gajah tayue tarek kayée lam uteuen nyang raya-raya, tayue peuteungoh lam lueng, tayue tarek bak gajah moto lam lueng, itarek lé gajah, ata raya-raya nyang han ék teutarek, tanyoe itarek lé gajah. Maka gajah le manfaat. Tapi leubeng geupeugét lé Allah, peue ata neuk tarek? Bék ai neuk tarek moto jih, mitangen aneuk miet rot, ha, aneuk manok rot lam lueng, hai tarek jih. Mai Tuhan ka hana buet geuh. Leubeng-leubeng jak peugét, peue ata peugét leubeng mai Tuhan. Ha, kheun kafé, meutamah kafé jih. Pakon Allah Taala peue nyang ka geupeugét hana nyang sia-sia, abée nyang na yup tapak gaki geutanyoe na manfaat geupeugét lé Allah. Semua bermakna. Jadi Allah Taala dalam peugét nyoe Teungku hana istilah peugét keu pura-pura. Alah, meunyoe basa tanyoe, tapeugét ka lheueh, hana, bak Allah hana meunan. Mandum na manfaat. Ci neuduek neuseumayang teuk, broh lam glé, cabeueng kayée nyang patah, ôn kayée nyang rhot, naleueng nyang maté geupeugét lé Allah. Mandum na manfaat. Tapi peue ata manfaat Teungku? Nyang keu hana tabeh tateumé muphom tanyoe, hana teumé eu. Ci neu meunoe cara kalon. Ureuëng meuiman Teungku meunoe geukalon. Allah Taala geupeugét gajah. Nyan hana susah bak peugét nyoe basa nyoe. Pakon? Karena gajah nyoe raya, peue nyang na bak gajah raya-raya. Artinya meunoe, peue nyang na bak gajah raya. Aneuk mata gajah, sineuk-neuk ubé sente dua batri. Geupeugét babah gajah, ubé tima raya. Geupeugét ôn punyueng gajah, ubé tika duek raya. Geupeugét até ubé yong ma. Geupeugét jantong ubé dispenser. Geupeugét lambung ubé laptop, meusti meunan tapeugah. Geupeugét rahim gajah bak iduek aneuk, rahim kantong peranakan ubé kulkas lhée pintoe. Geupeugét pha gajah ubé bak u raya. Jadi ata raya-raya nyan mudah cara peugét, meunyoe basa geutanyoe ilée cit taeu ilée tapeugah meunan, mudah. Artinya raya keu mudah bak peugét. Nyang jeuet keu masalah bak geutanyoe ureuëng meuiman leubeng geupeugét Tuhan. Peue ata nyang na bak geutanyoe na bak leubeng. Tanyoe na babah, leubeng na babah. Tanyoe na idong, leubeng na idong. Tanyoe na punyueng leubeh na punyueng, tanyoe na até leubeh na até, tanyoe na jantong leubeh na jantong, tanyoe na ginjal leubeh na ginjal, tanyoe na limpa leubeh na limpa, tanyoe na punggong leubeh pih na punggong. Itanyoe tameuaneuk, kadang leubeh le aneuk leubeh ngon aneuk tanyoe. Malah nyang leubeh aneh, na tanyoe hinoe di Cot Trieng, rumoh ubé raya, lakoe ubé raya, peurumoh ubé raya, aneuk meusaboh tan, kan lheueh keu leubeh ngku. Nyan lakée meu'ah ilée. Untông hana ikheun lé leubeh, peue tateuka peurumoh dua teuh. Aci neuduek neuseumike siat. Pakiban geupeugah lé Allah, meusi geupeugah lé Allah ubé-ubé nan, itanyoe meutaeu hanjeuet, tapi leubeh nyoe imeuaneuk, ipajoh dumpeue ijak-jak. Pat geupeuduek jantong lé Tuhan, kiban geupeugah ginjal, sedangkan cukôp haloh jih. Nyan kan. Andai kata tayue peugah bak manusia nyang pakai remote, pat ipeuduek baterai, pat hana meubaterai, hana pat peuduek bina raya. Maka geutanyoe yakin, masya Allah, Allah itu kuasa, Allah itu mampu. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Allah itu mampu dalam sesuatu. Maka meutamah iman geutanyoe, ya, meutamah iman ureuëng nyang ka Peue nyang ka meuinong ka. Geudeungoe dakwah geupeulon HP. Leleng ngon Facebook. Nyang ka meuinong itu keupeue meuinong? Meuiman hai. Ka bukai lé. Meunyoe meunan ci neukalon nyan. Meunyoe meunan peristiwa Isra dan Mi'raj menyangkut dengan keimanan. Allah Taala, karena nyoe hana mungkin. Manusia watée nyan hai seumike teungku hana mungkin. Nabi geubeurangkat dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa. Dalam satu malam, lam simalam kejadian. Lam simalam kejadian. Padahai dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa, ke Palestina. Nan teupat lé Palestina? Nyan nyang ka hék tapeugah nampak. Palestina bak iprang-prang lé awak Israel ureuëng nyang keunan. Meunyoe dari hinoe lewat lancok wék wie keunan. Peue pajan tajak tengok Palestina. Dari Masjidil Haram menuju ke Palestina biasa, karena watée nyan meunoe, watée nyan masa kejadian Isra Mi'raj nyan. Sebelum-sebelum nyan nunggu, galom na bahlah di watée nyan galom na kapai, alat transportasinya belum ada kapal. Meusé ata na kapai, Nabi mungkin Isra dan Mi'raj ngon kapai, mungkin ipatéh lah lé ureuëng. Tapi kapai galom na, moto galom na, Honda galom na, icangen galom na. Alat transportasi bak watée nyan, artinya ureuëng jak-jak nyan ngon unta, ngon unta jak. Ngon unta ureuëng jak-jak biasa, dari Masjidil Haram iho Palestina geujak, nyan 3 buleuen barô trok. 3 buleuen. Na tom neudeungoe ceurita Nabi jameun geuhijrah, geubeurangkat dari kota Mekah menuju hijrah Nabi nyan ka na sampai kheun bak seulaweuet jameun, teuma lôn hai lôn musu, dak meudeh lôn kheun cit meudoa krek. Hai lôn musu, han lagak peue takheun. Watée hijrah Nabi u Madinah, hana that jiôh keunan ikheun bak lagu, hana that jiôh 12 hari, 12 uroe. Dari Mekah menuju ke Madinah 12, ngon unta, ngon unta. Meunyoe jinoe kan, jinoe 8 jeuem ka trok. Ngon peue? Ngon moto, ngon moto. Nyan dari Mekah u Madinah 8 jeuem beurangkat. Ikamoe malam beurangkat ideh, lheueh seumayang Isya beurangkat dari Mekah. Peuplueng u Madinah engku, siat ka trok, suboh ka trok ideh. Iplueng meunyoe bahasa jih 8 jeuem lôn tuan rasa meunoe teungku, meunyoe lôn bayang lé lôn, 8 jeuem nyan dari Banda Aceh ho gampông lôn u Tualang Cut. Nyang keu éh nan jiôh. Teuma meunoe ideh engku, jalan gét that. Beda ngon jalan bak tanyoe, tanyoe han jeuet tapeuplueng moto engku. Tanyoe moto meusti tabloe nyang teuga that iplueng, han jeuet tapeuplueng, saban cit. Ban tapeuplueng, tikongan ikeue. Ka payah tarem, tateugon 120, hiek ka tutu ikeue. Takarat tapeuplueng, tatakat bak tutu nyang tum, bum, ikeue deh lang-lang bak bubong tepat. Itanyoe siap teupet mata, meusti lagée tanyoe neuku ka lang lueng. Teupet mata teungeut, blum, si keunan lam seulawah engku, siap teupet mata, sigoe kleb, plum, lam lueng engku, ban jaga, lam kubu. Di Arab kon meunan. Di Arab jalan engku, jalan di Arab. Nyang keu lagée lapangan nyoe ju. Ha, lagée lapangan nyoe jalan. Iplueng ju moto uroe, meusiploh boh ju. Alheuh nyan Teungku dikeudi teungeut supir hana yo teurot lam lueng. Hana yo teupakon, hana lueng pane rot man. Takeu ipuplueng keunan, ateueh glé keunan, ka keu teubukét nyam keunan nyoe ék. Nyam ban di Arab. Jadi 8 jeuem Teungku. Iteugang ju, iteugang gah, kuam iteugang gah, nyang besar tanyoe nyoe ngon tumet iteugang gah. Teungoh ipuplueng moto Teungku, lôn tuan kalon, na awak sidroe supir raya panyang, uku that raya ureueng. Isok bajèe-bajèe jubah, teungoh iteugon gah nyan ku, ibeudoh dong ku, icok rukok ibateuh deh. Idong meunan ku, aki keudeh bak gah siblah, icok rukok. Watèe kamoe tanyong, "Dari pane?" "Dari Syria," ipeugah. Awak Syria. Lôn tanyong kiban keuadaan Syria, "Oh, panas," ipeugah. Ipiep rukok ureueng, beurangkat. Nyan wah. Kalon teuk lôn kalon nyan, malah na ngon lôn tuan nyang beuet di Lhok Nibong watèe nyan, geubeudôh geuh nyan geujak kheun bak supir nyan, "Neutulông takat beuteuga meunyoe basa geutanyoe, neuteugon gah ju lom." Ikheun lé awak Syria nyan, "Hanjeuet teuga that Teungku, teuma kareuna nyang likot nyan kon nyan jamaah haji Teungku, kon kaméng," ipeugah. Meunyoe kaméng jeuet tapuplueng beuteuga. Oi, Teungku nyan meubuet teuduek geuh lé nyan geuh. Nyan ban Teungku. Jadi 8 jeuem peurjalanan, 8 jeuem dan ka trok. Taék kapai dari Banda Aceh, ék ho u Arab, 8 jeuem, 8 jeuem dari Banda Aceh. Ék kapai keudeh, kamoe meujak, lôn tuan jak haji uroe jih, lôn jak umrah, 8 jeuem. Alheuh nyan watèe lôn tuan jak umrah uroe nyan kareuna na transit Malaysia siat. Watèe woe langsong dari deh, tumbôh ho Banda Aceh. 8 jeuem ék kapai. Nyan uroe nyoe sang-sang ngon akai ka hana ipatéh lé Teungku. Nabi jameun dari Mekah u Madinah 12 uroe peurjalanan. Ata jameun. Nyan, maka ureueng awai Teungku han geupatéh. Han ipatéh lé ureueng-ureueng kafé watèe nyan ceurita Isra Mi'raj dalam satu malam. Jadi meunyoe takheun meunoe Teungku sang-sang meunoe. Meunyoe ureueng awai han geupatéh ceurita nyan mantong istilah nyoe wajar. Pakon wajar? Memang hana teubayang lom ureueng lagèe nyoe kendaraan keucepatan. Sehingga han ipatéh lé ureueng kareuna ieu unta jameun meulèk jak. Boh meunoe cuntoh, lagèe di Cot Trieng nyoe jameun na ureueng tuha jameun Cot Trieng geukheun meunoe. Ureueng tuha awai nyang i Cot Trieng nyoe. Ilôn gampông lôn inoe Teungku, lahé Tualang Cut. Ureueng tuha awai nyang na di Cot Trieng nyoe, ureueng tuha nyan, awai, yoh gohlom teuingat droeneuh dan gohlom teuingat lôn watèe nyan, na teuingat neuh. Peue ata geukheun lé ureueng tuha jameun, hai. Akan troh saboh watèe singoh, nyoe jameun geukheun, jameun that ka. Bahasa nyoe, ci deungoe, nyoe ata lôn peugah nyoe. Geukheun akan troh saboh watèe singoh, apui lam taloe, ié lam beusoe. Na tom neudeungoe haba nyan? Bèk kah teuôt kah nyan, ikah baroesa SMP, pajan ka deungoe haba nyan. Ma kah kudeungoe, bèk ka teuôt kah. Keu nyang teuôt aneuk SMP, nah, peue jai deungoe. Peungeut-peungeut gob. Geukheun lé ureueng tuha jameun akan troh saboh watèe apui lam taloe, ié lam beusoe. Ureueng awai geupatéh haba nyan. Geupatéh. Han. Meugeutanyoe uroe jih sang-sang meunyoe tanyoe uroe jih ayah-ayah nyoe geukheun. Hana mungken apui lam taloe. Kiban itamong apui lam taloe meututong teuk taloe. Pakiban itamong ié lam beusoe. Itanyoe watèe nyan teubayang beusoe cit beusoe ren geurita apui nyang na taeu. Beusoe do. Kiban itamong ié lam beusoe. Tapi hari ini terbukti apa yang dikatakan zaman, peue ata nyang geupeugah awai, hari ini baru terbukti bahwa lam taloe na apui. Na nyang hana patéh lam kawan? Nyang hana patéh apui lam taloe keunoe jak lam lôn peumat listrik sigoe. Neu-eu keuriting ôk neuhan. Aci koh taloe nyan uroe nyoe pakon hu nyan kareuna na apui dalam. Pakon hana tutong taloe? Ha, neu. Ka troh masa. Alheuh nyan ié lam beusoe uroe nyoe hana patéh ipat jak bak kulah. Neu-eu beusoe Teungku bulat, tapi ban tabuka na ié dalam. Ha. Maka hadirin yang berbahagia, Isra dan Mi'raj, meunyoe jameun ureueng sang na ureueng han geupatéh watèe nyan sang-sang, meunyoe gohlom lagèe nyoe keujadian Teungku, nyoe sang-sang wajar han geupatéh. Ya. Tapi ci neu-eu Allah Taala geupeugöt. Ya. Maka ureueng teubayang watèe geuceurita lé Nabi simalam beurangkat. Oh, ka kon nyan, ka kon. Pane kiban ijak Muhammad simalam keujadian. Dari Masjidil Haram iho u Palestina. Alheuh nyan ka trok iwoe, hana mungken. Maka watèe nyan na ureueng nyang ka Islam sampai kafé keulayi. Hadirin yang berbahagia, ci taeu ceurita Isra dan Mi'raj. Meusi taceurita teuntang ayat nyoe mantong Teungku lôn tuan rasa kan, meusikhan malam pih na peue tapeugah habéh-habéh. Nyoe bak ayat nyan mantong. Ci neueu meunoe ayat jih. Nyoe bék tapeugah habéh that, beu ala kadar mantong. Ayat nyoe nyang peurtama Allah geumulai subhana, maha suci Allah. Jadi Allah Taala le keujadian-keujadian lam Al-Quran nyang ta'ajub, keujadian nyang luar biasa, tapi Allah niet that nyang geumulai ayat deungon subhana. Pakon geumulai subhana? Maha suci Allah. Artinya, Allah mempertaruhkan kesuciannya demi menceritakan cerita nyoe. Karena cerita nyoe payah bak ipatéh lé ureuëng, maka Allah geupertaruhkan nama baiknya. Meunyoe ngon istilah geutanyoe meunoe ngat muphom mi. Keunan ureuëng peugah, "Meunyoe han kapatéh lagée lôn peugah ka balek nan lôn." Ha, keunan ureuëng keu meunan. Nyan bak balek nan, Teungku, sang ibalek laén barangkapeue gét ibalek honda-honda, ibalek moto-moto, teutapi bak ibalek nan, Teungku. Ibalek nan tanyoe nyan brat, Teungku. Nan tanyoe, tanyoe nan cit ka gét, Muhammad Ja'far, Nasruddin, meuibalek teuh iboh nan meusti nyang kon-kon iboh nan nyoe. Lempap iboh nan. Ho lempap. Sakét até teuh kan? Beungéh teuh. Makanya keu bék ibalek-balek nan laén barangkapeue jeuet, nan lôn bék ka balek-balek. Geusie manok lé ma ku jameun geupeutreun geupeugila tanoh. Keu meunan takheun. Maka Allah Taala juga geumulai kalimat nyan, Subhana, Maha Suci Allah. Subhanalladzi asra. Jadi kalimatnya asra. Asra nyoe mutaadi bahasa ureuëng beuet. Ya, bék tantang meunoe teungku dakwah hanjeuet geubeuet, hanjeuet kitab, punggong. Keu barangkaban jeuet. Nyoe trok bak keunan ayat, teungku lawét nyoe pane na atai gak phai-phai sagai hanjeuet geuayat, hanjeuet geukitab. Bak peugah keu gob, mantong gob hana malem keu. Bukan. Payah tambong sigoe keu. Embong di ateueh embong seudeukah. Nya, na di nyan. At-takabburu 'alal mutakabbirin sadaqatun, geupeugah Nabi. Teukabo di ateueh ureuëng teukabo, seudeukah. Rupanya meunyoe na meurumpok ureuëng teukabo, beuteukabo geutanyoe lom, nyan nyang jeuet keu seudeukah. Nyoe, tapi bumpat-pat teukabo, bék salah. Ha. Ka lé, ci neueu lé. Maha suci Allah asra, kalimatnya asra. Asra nyoe mutaadi, arti mutaadi memperjalankan. Memperjalankan hambanya. Artinya Nabi Muhammad bukan berjalan sendiri, kon jak keudroe. Peue cit? Geuba lé Allah. Ya, meunyoe taeu ayat nyoe, meunyoe ureuëng muphom ayat teungku, cit hana meugabuek tapi. Jadi beda jak keudroe ngon iba lé gob. Pat beda, ci neukalon beuh jak keudroe. Lôn tuan lôn beurangkat dari Tualang Cut siteungoh lhée. Siteungoh lhée Tualang Cut, tanyoe mugreb lôn tuan na u Jangka keunan. Lôn piôh bak ngon siat bak dayah Teungku Asnawi nyang ceuramah-ceuramah, inan lôn tuan istirahat siat tanyoe, ka mugreb, seumayang mugreb, baru lôn beurangkat keunoe. Meusti tapeugah lé poh 3, poh 4, poh 5, poh 6, poh 7. Saat nyoe poh 8 ka trok lôn tuan keunoe, poh 8, 5 jeuem, 5 jeuem. Dari Tualang Cut keunoe 5 jeuem. Ka. Ilôn 5 jeuem lôn tuan jak. Meusi sidom, sidom Teungku ijak teuk 10 jeuem. Dari Tualang Cut 10 jeuem atau siuroe ijak keunoe. U Cot Trieng sidom dari Tualang Cut, ék trok? Han kan? Han. Keubeutulan watée lôn tuan jak i rumoh bunoe Teungku na sidom sineuk ilôp lam gantong bajée lôn. Ilôp lam gantong bajée. Watée ilôp lam gantong bajée, malam nyoe ka na lôn, lôn mudah lôn woe, meunyoe 5 jeuem Teungku, meunyoe poh 1 inoe, poh 1 eunteuk sileuet, meunyoe dunduk poh 1 inoe, poh 1, poh 2, poh 3, poh 4, poh 5, insya Allah ka trok lôn tuan u Tualang Cut, lôn suboh ka na lôn tuan keudeh meunyoe lôn woe. Nyan troh lôn tuan woe keudeh Teungku, sab lôn suet bajée, sidom nyang na lam bajée lôn. Ibeudoh iteubiet, iteubiet meurumpok ngon sidom nyang na i rumoh. Ya, sidom tapi sidom cerita lah. Ikheun lé sidom nyang na lam bajée, hék that nyoe, that jarak leumoh, that sakét that badan, woe Cot Trieng. Itanyong lé sidom nyang na i rumoh, Cot Trieng troh peubuet kuncong trieng kah? Kon Cot Trieng gampông, gampông pat, i Bireuen, Bireuen nyan pat, ho Kabupaten Bireuen keudeh, jaoh keudeh. Ha. Ubena sidom nyang na i rumoh, ék ipatéh. Meusaboh hai patéh. Ikheun lé sidom nyang na i rumoh, kutumbok kaya eu ma keuh. Siteungoh lhée baroe kah inoe, peue pasai beungoh keunan keunoe, pajan trok kajak u Bireuen nyan. Bèk ka beungoh-beungoh kamoe kubloh-bloh keuh. Iseuôt lé sidom nyang na lam gantong bajée lôn, ilôn kon kujak keudroe, kuhai bangai hai geuba nyang kuhai. Ubena sidom nyang na i rumoh, oh, geuba ngon moto, pur. Meunyoe meunan beda jak keudroe ngon iba lé gob. Meunyoe Nabi geujak ngon tapak, han trok u Masjidil Aqsa. Tapi kon geujak ngon tapak, peue cit geuba ngon burak lé malaikat nyang geupeurintah lé Allah. Meunyoe meunan Nabi kon beurangkat atas kemauannya, tapi kemauan Allah. Maka ka inoe kalimat nyan, "Subhanalladzi asra." Ka inoe lé. Subhanalladzi, taulang-ulang nunggu ngat muphom ngat agak carông deh. Subhanalladzi asra bi abdihi. Nya ka lom. Meutuléh inan bi abdihi. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Jadi meutuléh hamba. Boh meusti tatanyong nyang tanyoe nyang ka hadir malam nyoe dub noe ramé. Nyoe hamba Allah bukan? Nya, sang-sang keunan roh geutanyoe lam Isra Mi'raj. Meutuléh subhanalladzi asra bi abdihi, hamba Allah. Sang-sang tanyoe roh Isra Mi'raj. Padahai tanyoe meucerita hana beda tu. Padahai kalimat nyan Teungku nyang leubeh mantap meunurot tanyoe, meunurot logika, artinya keu lôn tuan keuneuk balek Quran. Sang-sang ayat jih nyang leubeh mantap meunoe Teungku, hana mawoe geutanyoe bak taseumiké. Meunoe ayat nyan. Subhanalladzi asra bi Muhammadin laila. Subhanalladzi asra bi Muhammadin. Maha suci Allah yang telah memperjalankan Muhammad. Nyan hana geubuet tu. Muhammad jika jelas nyang Isra Mi'raj Nabi Muhammad. Tapi dalam kalimat nyan meutuléh, Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Ka hana meusoe-soe hamba. Sedangkan geutanyoe nyang na di Cot Trieng pih mengaku hamba, teuntang roh geutanyoe geuba lé Allah. Rupanya pat beda Teungku. Tanyoe tameungaku uroe nyoe hamba Allah. Meunyoe tatanyong hamba, nyoe ka beutôi hamba Allah. Geutanyoe mengaku hamba, tapi belum tentu Allah mengakuinya. Geuaku geutanyoe sebagai hamba Allah. Nya nyang jeuet keu masalah. Mengaku dan diakui. Nyoe nyang peureulée geutanyoe uroe nyoe beugeuaku lé Allah geutanyoe sebagai hamba Allah. Nyoe nyang penting. Meunyoe mengaku, barangkasoe jih mengaku, peue payah. Tapi diakui nyoe nyang payah. Ya kan? Satu contoh nyang paleng toe, mengaku dan diakui, beda. Nyoe lakée meuáh lôn peugah keu ceurita jameun. Watée maju-maju GAM Teungku. Uroe jih phon-phon AM, sidroe, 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 sidroe ureuëng tadeungoe AM hana meutateusoe pih. Teududoe maju GAM. Watée maju GAM, sab ipeuleumah bak koran watée nyan. Sab ipeuleumah bak TV. Pasukan GAM, pluak ipeuleumah ubé-bé raya beudé. Nyan cukôp ramé ureuëng meungaku droe GAM. Lam gampông nyang hana meutateusoe-teusoe pih GAM. Keunong bajée jaket raya Teungku sab, geumita koran geubalot asai geuculok ju lam bajée, asai ka meujungkat likot ka bérée. Geujak ju lam gampông, nyan duek lam keudè kupi ubé-bé raya haba. Na nyang geuthek gob-gob. Trok keudè, trok keudè. Trok keudè. Ha, geumat-mat bak bajée meunan. Tapike beudé dalam, padahai koran. Trok, trok, trok keudè, trok keudè. Ha. Ha. Jak seumayang, seumayang, beuna seumayang, beuna seumayang. Bak peurintah gob jak seumayang, gobnyan hana seumayang. Mandum meungaku droe GAM, tapi diakui, nyan nyang penting. Nyan nyang kurang watée lagée nyan, watée ramé GAM, mandum GAM. Tapi watée ka darurat militer, ka itamong teuntra lam gampông jak seutôt, mandum lôn hana roh. Lôn, droeneuh nan, hana, lôn hana, lôn hana. Khuam piôh, siap ibi gaji, lôn GAM. Hana. Beudiakui, diakui. Maka mengaku beurangkasoe jeuet, tapi diakui, iakui tanyoe. Allah meunan ku. Maka Allah Taala nyang geuakui hamba, teuh contoh model hamba Allah. Maka Nabi Allah Ibrahim hamba Allah, maka Nabi-Nabi Ibrahim itamong lam seumayang, "Allahumma shalli ala Sayyidina Ibrahim." Ya, Nabi Ibrahim geuakui lé Allah hamba, Nabi Muhammad hamba. Rupanya hamba Allah meunoe ku. Ci neueu Nabi Ibrahim, lôn peugah wék keu ceurita Nabi Ibrahim dan keu Isra Mi'raj. Nabi Ibrahim geubi harta lé Allah kôb jai, kôb jai geubi harta, unta, kibas, domba, kôb jai. Tapi Nabi Ibrahim Teungku hana pre-pre bak babah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Geudong ateueh bukét Teungku, unta geucukôp jai Teungku, ijaga lé ureuëng, na ureuëng jaga. Kibaih domba, Nabi Ibrahim geudong geunonton keudroe geuh, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Harta kok le zikir keudroe. Sehingga geukheun lé malaikat, "Ya Allah, Ibrahim hana pre-pre bak babah, ya Allah, dipujoe Droeneuh, ya Allah, karena Ibrahim kaya, ya Allah." Nyang kheun malaikat, "Kaya. Sangkira Ibrahim hana kaya, mungken keu lagée nyan, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Hai malaikat, nyan hamba Lôn. Meunyoe han ka patéh cit jak meureumpok lé ngon Ibrahim, ka eu Ibrahim, nyoe peue kareuna hareuta jiibadat keu lôn, peue kareuna laén cit jak lé. Oh, meunyoe meunan neupeugah, "Ya Allah, meunyoe basa geutanyoe neubi idin lôn peuhi droe lagée manusia, lôn keumeuk meureumpok ngon Ibrahim, ya Allah." Silakan. Beudôh malaikat geupeuhi droe geuh manusia biasa, geujak teuk bak Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim ateueh glé geudong, teungoh kalon unta, kibai, domba geutajat. Geubi saleuem lé malaikat, "Assalamu alaika ya Ibrahim." Seuôt Nabi Ibrahim, "Wa alaikassalam." Nabi Ibrahim hana geutusoe nyan. Geupike manusia biasa. Geutanyong lé malaikat, "Ibrahim, numpang tanyong, jeuet-jeuet. Unta, domba, kibah nyoe mandum jai that-that nyoe soe po, Ibrahim?" Geujaweueb lé Nabi Ibrahim, "Nyoe ata Allah, siat nyoe lam jaroe lôn." Nyan jawaban Nabi Ibrahim. "Nyoe ata Allah, siat nyoe lam jaroe lôn." Iteubiet reuôh lam aneuk mata malaikat. Pakon jawaban Ibrahim aneh, "Ata Allah"? Soe na jaweueb tanyoe lagée nyan peurtanyaan ku keu jareueng that. Itanyoe gaya bai tanyoe lé gobnyan tupoh honda, galak habéh tanyoe, "Ata lôn," neusot. Padahai ban tapareksa, ata mak tuan geuh. Soe po rumoh nyoe, "Ata lôn," rumoh sewa taduek. Soe po keudè, "Ata lôn," padahai keudè gob karab habéh sewa ré. Soe po neuheun, "Ata lôn," padahai cit jaga neuheun gob. Hana eu tanyoe. Nyoe lakée meuáh Teungku, sidroe bupati, nyoe contoh. Sidroe bupati, meusti bupati malam nyoe geujak keunoe, sab geupeudong moto, geutreun bupati, icukéh lé, "Pak, lakée meuáh, Pak, nyoe soe po moto, Pak, inoe?" Geusot bupati, "Moto lôn, moto lôn, moto lôn." "Ho supir kah?" "Ya, moto lôn," geusot. Padahai meunyoe tapareksa biet-biet kon moto gobnyan. Soe po cit moto? Moto masyarakat. Pakon moto masyarakat? Geuteumeung ék moto nyan, na moto nyan, gobnyan kan kareuna geutanyoe uroe nyan watée keunan uroe hai, watée ngon labang 3 inci nyan tatalop lam kotak nyan. Nyang gara-gara cup, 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 cup keunan. Plak, geuék gobnyan moto nyan. Kan? Tapi na caleg-caleg laén nyang reuncana ék watée nyan hana teupiléh, péng kôb jai habéh. Kon moto nyan geuék, ambulan bah ék. Ya kan? Pakon geuteumeung duek moto barô hebat nyan? Karena masyarakat. Meunyoe meunan, moto bupati, moto gubernur, moto camat, ata masyarakat. Maka dalam undang-undang, meunyoe tapike lagée nyan, Teungku, meusti teukeudi na ureuëng sakét lam gampông, hana payah ambulan. Meunyoe na camat, moto camat cok, poh 3 malam cok. Moto camat, Teungku, han jeuet peuduek gunci lam rumoh, Teungku. Payah that bak aneuk bak inan ju peuduek gunci bak kaca inan soe ju. Ata masyarakat. Pakai laju. Idroeneuh meusti na balheueh keumeukoh Pak Camat, neubi moto siat lôn angkot padé siat. Cok ju moto. Gara-gara tanyoe piléh. Hah? Jeuet angkot padé ngon moto camat. Ha, mulai singoh jak aju droeneuh keu moto camat. Tapi watée teunak bék peugah-peugah nan lôn. Ha, ya? Aci neukalon saat nyoe nyang ceurita saat nyoe, nyan jawaban Nabi Ibrahim, "Nyoe ata Allah, siat nyoe lam jaroe lôn." Geukheun lé malaikat, "Ma meunyoe ata Allah Ibrahim, jeuet tabi lôn saboh," kheun malaikat. Oh, geujaweueb Nabi Ibrahim, "Meunyoe droeneuh hamba Allah, ci neupujoe Allah." Geukheun malaikat, "Subbuhun quddusun Rabbuna wa Rabbul malaikati war ruh." Geukheun Nabi Ibrahim, "Meunyoe meunan neukheun, bék saboh neucok anseb, neucok 10 boh ju." 10 boh cok. Ci kheun sigoe teuk. Kheun lom malaikat, "Subbuhun quddusun Rabbuna wa Rabbul malaikati war ruh." Kheun Nabi Ibrahim, "Siteungoh jicok droeneuh." Kheun sigoe teuk. Geukheun lom sigoe teuk. Kheun Nabi Ibrahim, "Neucok ju keudeh mandum. Ureuëng-ureuëng jaga neucok bék tuwoe." Geuhôi ureuëng jaga mandum, hai nyang jaga unta, hai nyang jaga keubiri, hai nyang jaga domba. Uroe nyoe mandum nyoe ka lôn jok keu ureuëng nyoe beuh. Lôn hana urusan lé ngon gata. Ho nyang geuyue ba lé ureuëng nyan keunan taba, ho nyang geuyue paroh lé ureuëng nyoe keunan taparoh. Beuh, lôn ka lôn lakée idin, geumumat jaroe, lôn lakée idin lôn jak woe. Nyang ibadat-ibadat keudroe. I malaikat ka meupikiran, ka paloe, saboh talakée mandum ibi. Meugeudang di malaikat, "Ibrahim, tadang ilée siat." Geuteupeue Nabi Ibrahim, "Hana lé, taloe-taloe bak awaknyan." "Ibrahim, kon nyan lôn keumeuk peugah." Geuteupeue lé Nabi Ibrahim, "Meunyoe peureulée weu, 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 jak cok ideh rumoh." "Ibrahim, oh, tadang ilée, macam nyoe kupeugah jih ka jaweueb." Neudong ilée siat, barô dong Nabi Ibrahim, peue lom, hana lé sapeue na keu Nabi Ibrahim, aneuk-aneuk keunan mandum. Kon nyan Ibrahim. Lôn malaikat Ibrahim. Nah, aneuk payah mengaku, rupanya malaikat na rencana menyamar lé phon. Tapi ngon Nabi Ibrahim payah buka topeng, ya, basa nyan. Lôn malaikat Ibrahim. Oh, malaikat. Ya, peue na pakat man? Keu meunoe Ibrahim, gata kan tateupeue malaikat hana makan minum, hana meuhajat, nyoe hana meuhajat jih, nyoe ata nyang ka tajok nyoe Ibrahim, ho lôn ba teuma. Takheun lôn peubloe na péng, ho lôn ba, peue ta lôn bloe. Pajoh ilôn hana, sôk ilôn hana, sapeue ata na nyoe siat mantong nyoe lagée nyoe Ibrahim. Geuseuôt Nabi Ibrahim, keu masalah jok urusan lôn, keu masalah ba urusan droeneuh, ho nyang neuba-neuba neuh. Ubek meunan Ibrahim cok pulang keudeh, hana cok pulang. Iya bah ka lôn rudah u luwa, meunyoe basa tanyoe han lôn uet lé, han lôn lih lé keulai. Meunyoe meunan cok ju. Pikiran tu malaikat. Tacok pulang Ibrahim. Ha, ha, ka lheueh lôn jok. Ikhlas tacok ju. Ka susah malaikat nyan ka ho tajak leumah. Lapor bak Allah Taala, "Ya Allah, Ibrahim, ya Allah, kiban saboh kulakée mandum ibi." Ya, ni. Nyan Nabi Ibrahim, saboh ilakée mandum ibi. Mandum geubi. Itanyoe mandum ilakée, saboh tabi. Ya kan? Ci neueu akai tanyoe na. Siap trok malam nyoe, nyoe malam nyoe dub noe ramé teuk. Siap trok teuk kotak amal. Nyoe contoh, nyoe daleh pih hana peugah malam nyoe, hana geujak peugah bak lôn kan. Meusi nyoe contoh. Beudôh cok tima malam nyoe siap, iba tima, iba tima keu dayah meusi kan, siap iba tima keu dayah. Pluk tasut dompet. Nyang ban tasut dompet meunoe cara tanyoe ci neueu. Tabuka, tapiléh, tapiléh lam dompet, siap, ban meureumpok, ban tatarek, ôn mirah, ôn 100. Nyan lagée pakai per di tamong keudroe dalam. Ho keunoe luwa ma keuh. Syet, ôn 50 kah lom. Tadeungoe. Syet, ôn 20 kurang aja, kah lom luwa. Huap. Nyan tapiléh, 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 tapiléh. Meureumpok teuk nyang na, kana ureuëng mat parang meunoe. Nyang takheun lom hana peue beu-beu parang keunoe ma keuh keudeh jak lam tima pluk, ha, siribée tu. Dub noe jai ureuëng han meureumpok péng 5 juta meunyoe tajak engko. Han meureumpok. Han meureumpok. Siat engko ôn siribée nyan, ôn siribée. Tapeusapat di duek panitia krang kring, krang kring, krang kring. Oh, ribée, ôn tieng krang kring. Meureumpok péng 327 ribée. Hamba Allah. Tapi watée geulakée lé Allah, kriet keu Allah. Siakai dia malam nyan. Na ureuëng lakée seudeukah Nabi, seudeukah BO, lakée meu'ah teungku, hana péng bicah. Hana péng bicah dah tu. Watée hana geupeugét ujeuen lé Allah, ka lhée buleuen hana itôh ujeuen, meudoa bak Allah, "Ya Allah, neubi beu itôh ujeuen, ya Allah." Untông hana geujaweueb lé Allah, lakée meu'ah, hana ujeuen bicah. Ha, ni. Tanyoe ngon Allah kriet. Meunyoe tanyoe peureulée rumoh tanyoe beugét, tapeugét rumoh Allah. Peugét rumoh Allah. Peugét meuseujid beulagak, insya Allah lagak rumoh tanyoe. Tanyoe peureulée taneuk ék moto beumewah, tapeugét rumoh Allah. Lôn tuan Teungku mi, nyoe kon haba mayang lôn tuan peugah, watée lôn tuan di Tanoh Suci mi kan. Nyoe kon peugah embong ka lheueh jak haji kon. Watée Tanoh Suci Teungku, watée lam Masjidil Haram ubé raya lôn klik bak Allah nan teupeue lôn lakée. Ya Allah, neubi lôn beukaya, ya Allah. Nyang peurtama beu-ék lôn ba ureuëng-ureuëng nyang lôn cinta, ya Allah, ureuëng-ureuëng nyang lôn sayang beu-ék lôn ba keunoe bak Droeneuh, ya Allah. Nyang keudua, ya Allah, Teungku lôn di gampông, lôn panitia meuseujid, ya Allah, neubi beuleuh meuseujid bak jaroe lôn, ya Allah, beuleuh meuseujid gampông lôn bak jaroe lôn, ya Allah. Itu dua permintaan saya. Rupanya bandua nyan geutueng lé Allah. 2014 lôn tuan meudoa beu-ék lôn ba ureuëng nyang paleng lôn sayang, ya Allah. Ternyata 2016 ék lôn ba ureuëng nyang paleng lôn sayang. Gurée lôn. Gurée lôn lôn ba u Tanoh Suci. Lôn woe lôn peugah bak gurée watée neujak, "Abi, lôn keumeung jak u Tanoh Suci, neujak droeneuh." "Hana péng," "Droeneuh hana payah péng, Abi, tijik silop jak." Lôn yue tijik silop bak gurée lôn. Droeneuh tugaih neujak u Langsa neujak peugét paspor saboh, laén hana payah. Nah, nyan tijik dah neujak. Lôn ba geuh nyan u Tanoh Suci. Nyan, troh neubi lé Allah. Nyang keudua, lôn lakée meuseujid gampông lôn beuleueh bak jaroe lôn karab lheueh. Gampông lôn dari dasar peugét meuseujid, ubé raya meuseujid lôn peugét. Sampoe uroe nyoe ci neujak u gampông lôn, lôn panitia meuseujid. Hana malée lôn tuan peugah, pakon rumoh Allah lôn panitia, peue malée teuh? Nyang malée di lapak judi tanyoe panitia. Bak lapangan bola tanyoe ya yue-yue prip nyan malée teuh. Tapi meuseujid, Insya Allah, nyoe teungoh ipeugah meuseujid lôn je. Ya, kadang meunyoe na reuncana malam nyoe na nyang neuneuk jok seudeukah jeuet, insya Allah. Hai peumalée lôn peugah kon keu lôn keu meuseujid. Teukadang watée lôn keumeung woe jak aju pasoe ju lam amplop, 500 ribée sapo teungku keu meuseujid. Keu meuseujid droeneuh, neutuléh nan bila peureulée. Neutuléh nan nyoe dari pulan teungku, dari Cot Triang Bireuen, teungku meudoa beu, oh, insya Allah. Meunyoe sijuta, panyang lôn macam baca doa. Meunyoe wan lôn eu 2000 ya, na ilham tu ya. Ya. Hai mi, tang-tang teuh lôn peugah meunoe kon keu gura-gura dakwah kon. Cit neukalon. Nyoe lôn yakin mak lôn peugah, teuma tugaih droeneuh sagai hana yakin ban deungoe. Tanyoe meudoa cit neueu beu secara manusia, secara manusia droeneuh kon na HP, dum HP Android kan. Na HP dum geusiap. Lam HP nyan uroe nyoe kon na kartu paket. Droeneuh internet dan sebagainya. Watée tadownload, tateugon siap, taneuk buka saboh-saboh video siap, kon na iputa-puta meunoe, iputa kok treb hék neupreh kareuet jaroe-jaroe bak HP hana lheueh hana teuhah. Rupanya cit neucek pulsa dalam. Siap neucek pulsa, sit. Ha, pulsa anda tidak mencukupi 3000 rupiah. Atau 2000 tinggai. Jangan teuhah haji. Ha. Tapi na ureuëng siap-siap bang deungon truk, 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 aju teuhah, siap bang Facebook macam, teuhah, teuhah, siap, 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 geukirém bak gopluk lé peue nyang jih teuhah. Pakon paket peunoh. Padum paket uroe nyoe, cit neueu paket bak tapasoe nyan. Payah tabloe truk, 80 ribée, 60 ribée, 70 ribée, siap, baru plak pluk teuhah, ya. Meunyoe 2000 han teuhah, doa meunan. 2000, yum doa beupanyang umu, beumudah rezeki, puta-puta doa inong, wana trok-trok. Ya, tapeugah tiep hana mustajabah doa, apa ni mustajabah 2000? Yum doa bak rumoh gob, hék tem doa beuseulamat iman, beumudah rezeki, ya Allah. Timpan ibi. Hana soe nyang meudoa. Teungku Imum geuseumanoe ureuëng maté cukôp jrah hék samadiah lhée malam meutrot-trot. Ladôm na rumoh nyang cit raya bacut ramé ureuëng trok tujoh malam Teungku Imum inan. Meumadang ngon khanduri sabe. Teududoe Teungku Pidin leubeh kureueng geujok seudeukah bang geuwoe geupluka syah. La ilaha illallah, 10 ribée jok bai. Leubeh kureueng, leubeh ata Teungku Imum kureueng ata jih. Nya. 2000 neutiek lam céléng ku, 2000. Jinoe ka lakée meu'ah, geutanyoe i Aceh ku beda ngon i Jawa. I Jawa teungku trok bak 100 rupiah lagot, 200 rupiah mantong lagot di Jawa. Di Jawa. Han patéh ci neujak uroe nyoe ada Indomaret, ada Alfamaret. Nyan ka ata Jawa nyoe. Ci neupiôh bék Indomaret, siap neumeubloe teungku. Meusti leubeh péng droeneuh 300 rupiah, ibalek. Trok bak 300 rupiah na péng. Ini wak, 200 rupiah. Trok bak 200. Itanyong lam janjan, "Ah, mau disumbangkan, Pak?" Ho taneuk ba 200 rupiah, tapuwoe lagot. Ya, taseuôt péng. Meusti talakée, ipulang péng barô 200 rupiah, na péng 200. Tapi geutanyoe di Aceh uroe nyoe ci neuwoe rumoh teuk, neuwoe rumoh neucok péng ting-ting nyan, nyang o-o ribée, nyan 2000. Watée jak sikula aneuk miet singoh beungoh neujok 2000. Nyan bak igoe niglawa. Ya kan? Han lagot 2000. Tapi mantong lagot keudroe keu seudeukah. Keu seudeukah lagot. Lôn, lôn keuseuring that lôn di Bireuen nyan. Uroe jih kan keunan rumoh makan inan Habibi kan. Rumoh makan Habibi nyan sering lôn piôh uroe nyoe ka ipinah yoi kan. I Paya Meuneng kan. Ah, inan lôn piôh beurakan, inan lôn jak pajoh bu nyan jalông. Wah, sab, kadang kacok uroe, inan piôh bu, pajoh bu. Sering lôn dang inan. Na nyang tukang parkir tajok 2000 beungéh. Siap tajok 2000. Kai ék mu. Hanjeuet lé 2000 mu. Padum cit? 3000 mu. 3000. 2000 geudhôt tu. Salah-salah moto-moto geulawa. Ibatée iliek lôn tuan kalon nyang watée uroe-uroe tertentu cit 5000 parkir. 5000 ibatée iliek. Nyan, uroe nyoe di nyoe, pulo meunyoe nyang model lagée bak mall tapi kan? Ah, bak mall kan? Bak plaza kan? Peue, Suzuya, Suzuya, Bireuen. Ah, ya, ya, tamong keudeh u dalam, na basement, tamong u yup. Nyan cit ka 5000, 10000 parkir. Ah, neukalon. Ai tueng lé 2000. Tapi pakon keu Allah 2000 tajok? Lheueh jok keu Allah 2000 meunoe, beu keu ya Allah tamong syeuruga. Geutôi malaikat keu alét ma keujak lé. Lheueh 2000 lakée tamong syeuruga lom. Keu malaikat tipang. Tong na keu meunan malaikat. Nyoe batang nyoe tumbok hendak keupiah. 2.000 tamong syeuruga ama keuh. Kajak keudeh lé. Meukeurepet uroe nyoe 25.000 sikilo. 40.000 yum keurepet. Maka hadirin yang berbahagia. Maka ci neueu teuk, subhanalladzi, kembali, subhanalladzi asra bi abdihi, hamba Allah. Jadi hamba Allah, apapun yang Allah berikan kita fasilitasi kepada Allah. Artinya jalan taputoe droe bak Allah. Itu baru dinamakan hamba Allah. Nyambung. Harta geubri lé Allah, cok harta nyan ba bak jalan Allah. Beuna cara taba bak jalan Allah. Bloe moto, moto nyan beujeuet jak bak jalan Allah. Tabloe moto beulagak, ho neujak, jak jauh dayah. Oh, neubloe moto lagak that, ho neujak, keuneuk jak deungoe dakwah. I teungku geubloe moto lagak that, ho neujak droeneuh ku, kujak dakwah. Jadi moto nyoe, nyoe keuh moto nyoe jalan untuk menuju akhirat. Aci neueu teuk. Aci neueu Tu Sop. Ya kan? Tu Sop tanyoe. Ayah Sop di Jeunieb. Aci neujak u rumoh bak dayah Tu Sop, ci neukalon moto Tu Sop. Watée meureumpok ngon lôn di Panton, uroe nyan lôn kalon watée na acara Kamoe Sirul Mubtadin, lôn kalon Tu Sop ngon Alphard geujak, Alphard. Ngon Alphard. Man ci neueu teuk di Kabupaten Bireuen nyoe, nyoe dub jai geutanyoe padum droe ureuëng nyang na pakai Alphard. Itanyoe na kon Alphard, watée trok lam moto, Al-Fatihah. Ya kan? I Tu Sop Alphard geupakée. Kan cukup meuhai moto nyan miliaran. Kan lôn tuan tanyong, lôn tanyong padum, baroesa jih na lôn tuan piôh i Banda Aceh, lôn tanyong padum Alphard. Second nyang ata geuh beukah pakai. Nyan murah nungku ipeugah. Murah. Padum? Aléh 700 leubeh bacut. 700 juta ipeugah. Ilôn lheueh lôn tanyong nyan payah pakai oksigen bak abah hai teubiet nafah. Murah ipeugah 700 juta. Meunyoe tabloe Avanza keu lapan boh Avanza tasak-sak u dalam. Avanza 150 juta yum moto, man nyan 800 juta yum. Nyan nyang gét sit saboh M leubeh. I moto meutuwah nyan na ngon lôn tuan di Banda Aceh, uroe nyan watée lôn tuan dakwah daerah Blang Bintang, pajoh bu bak rumoh geuh nyan na moto Alphard nyan saboh, nyan na moto-moto laén inan. Geupeugah bak lôn, nyan moto nyan Teungku, lôn tuan na pernah sigoe Teungku lôn pasoe karena minyeuk jih harus Pertamax. Ipasoe teuk salah pasoe lé awak galon, ipasoe Pertalite, teugleng moto hai tem jak. Payah tulak moto, telepon teuk keudeh u Medan, telepon payah icok ba moto Medan ipareksa, salah minyeuk. Pasoe karena jih Pertamax, ipasoe Pertalite. Nyan Pertamax ngon Pertalite kan beu usaha padahai. Hai tueng jih ata murah beu minyeuk meuhai moto lempap nyan. Moto kèe, ie masak tapasoe dalam ijak. Meunyoe meunan pakon geubloe moto lé tu meuhai-meuhai that, geujak seumeubeuet, geujak dakwah, geujak resmi tastafi, majelis taklim. Meunyoe meunan bloe moto nyan ibadat. Ya, meunan. Jadi tabloe moto beugét untuk ibadat. Beugét rumoh beuraya, beutoe ngon Allah. Beuraya beugét rumoh. Itu nyang keupeue raya that beugét rumoh, keu seudeukah. Keu thon jok seudeukah, keu aneuk. Keu peurumoh bah tinggai bèk meureuh-reuh aneuk miet. Alèh nyan tacok teungku-teungku, tayue jak rumoh tanyoe. Peugét khauri rumoh, bi bu aneuk yatim, masya Allah. Ya, meunan. Teulheueh harta geubri lé Allah, harta nyan ba bak jalan Allah, nyang lagèe nyoe na dayah, bantu dayah. Jak tanyong bak dayah, aneuk miet na pai éh mantong abon? Hai peue pai éh, meunyoe keu éh nyoe lapangan alhamdulillah luwah keu abon. Balek-balek malam nyoe main bola dang-dang beungoh. Pat jeuet tapeugét kama saboh abon? Ya, meunan. Ha, sidroe meusiploh teuh. Peugét kama ju saboh nyan siap peugét bilék. Bah éh, masya Allah nyan harta singoh seuru ilée pahala keu ureueng chik teuh lam kubu keu geutanyoe. Peureulèe beumangat ta éh lam kubu, beumangat éh neuh miet bak dayah. Sira neuwoe teuh neujak-jak u keudè neubloe boh manok, droeneuh misya, bah neubloe boh manok saboh bapeuen biasa, neubloe dua boh. Teuh na leubeh péng bloe dua boh, dua boh bapeuen ka boh, cok saboh bapeuen kirém u dayah. Abon neujok keu aneuk miet nyang tinggai-tinggai bah cruh-cruh malam, alhamdulillah. Ureueng nyoe geujok boh manok, di ureueng jéh geujok minyeuk guréng, di ureueng jéh bila peureulèe tajok kompor dan sebagainya, masya Allah. Sira woe beutingat. Ya, benar. Jadi itulah tabungan kita untuk hari akhirat. Nyan nyang hamba Allah. Nyan baru beutôi, baru tapeugah droe teuh hamba Allah. Nyan, maka ci neu, "Subhanalladzi asra bi'abdihi," maka Nabi Muhammad diakui oleh Allah sebagai hambanya. Padahai andai kata Nabi Muhammad, Teungku, geupeugah bak Allah, "Ya Allah, neutuléh nan lôn inan, ya Allah." Sungguh Allah akan geutuléh lam Al-Quran, "Subhanalladzi asra bi Muhammadin." Tapi Muhammad hana meutuléh nan. Nyoe lom hinoe bahwa bukti Nabi Muhammad até gleh that-that. Dan Nabi Muhammad tidak punya sombong, Nabi Muhammad tidak takabur. Artinya hana meutuléh nan, hana beungéh Nabi. Itanyoe kon nan hana meutuléh, Teungku, sigoe-goe watée ituléh lé nan, bak undangan kadang-kadang ituléh bak nan, bak ibaca lé gob. Kon hana ituléh nan, hana ituléh titel, mupép-pép 13 uroe. Titel hana meutuléh, gara-gara hana ituléh DRS. Ilôn malam nyoe keunoe neu-eu mi, lôn tuan DRS. Dokto Rendeuh, Teungku, mi kula dan jak peue Dokto Rendeuh roe. Man DRS, dakwah rata sagoe. Hana tuléh DRS ka keutan. Itanyoe hana tuléh SPDI, Sarjana Pendidikan Islam. Beungéh, tapeugah bak gob, sab. Teh keunoe-keunoe kalon nan. Ah, SPDI bèk tuwoe. Oh, siap, na SAG bak ujong. Peue ata nyan? Sarjana alam gaib. Uroe nyoe ka watée nyan na MA, Master Agama. Meutuléh SE tuwoe beungéh teuh keu gob. Nyang abéh gura na ureuëng hana meutuléh haji. Ha tuwoe tuléh, beungéh bak undangan gob hana geujak. Itanyoe hana neujak bak undangan Teungku Haji, hana keunong. Na Teungku Haji lôn jok undangan bak Hajah Barok. Hana keunong, kon lôn. Nyoe na lôn jok Teungku Haji, geupeugah kon lôn, ka, meunyoe lôn. Dak meudeh ha, hai, geutuléh lom ha. Peunteng that geuh nyan ha, geupike geuh nyan haji mantap that, ban tapeuriksa bibi ka hantu. Pike ka ureuëng U-turn tanyoe. Kai peue, han tajib, hana mangat, hana mulia, tagob ba. Kan makin hana tajib, peue, le laju-laju lom nakon teuk na kupi-kupi lom kah, teumang jib. Bukai lé peubuet ka keunan. Nyan. Ka, taulang bak ayat thô. Nyoe hana puntông-puntông ayat nyoe. Subhanalladzi asra bi'abdihi laila. Pada satu malam. Artinya Isra dan Mi'raj satu, kalau lôn peugah bunoe, kon berulang-ulang malam. Minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Minal Masjidil Haram. Artinya hinoe permulaan, ibtida, hinoe phon. Ilal Masjidil Aqsa, ila intiha meunyoe keu ureuëng beuet, nan batas, Masjidil Aqsa. Bukai lé, nyoe lôn keumeung cerita keu Isra Mi'raj, bèk ucit neukheun kudeungoe. Sigohlom Nabi Muhammad geucok lé Allah, lé malaikat geucok geupeuék burak, geupeuék u langét. Sebelum itu, Allah Taala neumeuhôi dua droe malaikat. Jibril dan Mikail. Neuhôi lé Allah, "Jibril, na lôn ya Allah." "Mikail, siap ya Allah." "Malam nyoe beudôh gata bandua, tajak lam syeuruga. Troh lam syeuruga, tayue hias syeuruga, beutari, beulagak syeuruga nyan, beugét, beuwangi syeuruga nyan. Karena malam ini akan datang seorang tamu istimewa dari dunia." Akan trok sidroe jamé istimewa. Syeuruga geuyue hias lé Allah beulagak. Geutanyong lé ureuëng cot trieng, "Man syeuruga hana lagak, Teungku?" "Kon hana lagak, beuleubeh lagak." Aci neu contoh meunoe, tanyoe tapeugét rumoh saboh, cukup lagak tapeugét rumoh, abéh péng-péng peugét rumoh nyan 1 M. 1 M. Dudoe meunyoe rumoh 1 M, Teungku, teuntée cét keu kon cét pura-pura taboh, taboh cét nyang paleng gét. Peue ata meusi, merek peue, Jotun ikheun? Tapakèk merek Jotun tacét, tayue cét ngon kompresor icét. Cukup lagak, blah rot noe mirah, blah rot déh ijo, blah rot déh macam lah warna leubeh nyoe kan. Ah, ka. Cukup lagak kama. Hari nyan tapeuduek teumpat éh dalam, cukup lagak tabloe, yum teumpat éh 25 juta. Siap tapeukawen aneuk. Watée tapeukawen aneuk, Teungku, malam nyan na jihias kama nyan lom peue hana? Dihias. Maté malam ka hias-hias lom, padahai kama cukup lagak ka tacét, tapi jak peuduek ya, ya lah dah tanyoe. Ilhat ata nyoe supre bila peureulée, ata droe teuh cukup meuhai, tapi iba ata ureuëng peulamin nuku jileueng ata awaknyan, sarong bantai igantoe. Keupeue lagak that? Karena jamé istime. Satu contoh, podium nyoe bunoe beungoh meulagak that. Hana lagak podium nyoe bunoe beungoh cit panteue teudong meunoe. Tapi dudoe teuh seupôt tanyoe sibok aneuk inong beudôh jak cok bungong peuduek inan, peuduek lampu disko, peungui tanyoe lom. Cukup lagak peugah keupeue? Jamé istime. Ya, nyang hana istimewa, meulampu, lampu disko hana bungong, neuroe panen na. Pak belah radé lôn ngon lampu, na. Nah, nyoe contoh, bèk enteuk ka ilham nyan, ka jak woe. Jak awak thon, peulon thon-thon woe. Meugabuek ata kamoe. Meunyoe peulon hana bayeue. Ka. Aci deungoe lom. Rupanya syurga geuyue hias lé Allah beulagak. Allah neukheun bak malaikat Jibril, "Jibril, ada apa ya Allah?" Tacok dua boh teumpat, dua boh keundi. Tacok dua boh teumpat, nyang saboh teumpat tapasoe iman, Islam, tauhid dan makrifah. Nyang saboh teuk tajak teumok imon Zamzam, tacrong imon Zamzam. Tabeudôh tacok pakaian nyang na lam syurga. Tacok minyeuk-minyeuk wangi. Tajak tueng Muhammad, taba Muhammad keunoe, taplah dada Muhammad, tapeugleh dada Muhammad, tapusok pakaian, taboh minyeuk wangi untuk meureumpok lôn, kheun Allah. Ya, tu. Padum boh poin kah? Hana teupeu? Ha, ci nyoe. Allah geupeurintah geuyue cok pakaian syurga nyang lagak, geuyue jak tueng Nabi Muhammad. Artinya Nabi Muhammad untuk menghadap Allah beulagak pakaian. Peue hana lagak bajée Nabi? Lagak. Teuma keupeue beulagak lom? Keuneuk meureumpok Allah. Meunyoe meunan tanyoe meureumpok Allah beulagak. Beulagak tanyoe meureumpok Allah. Ci nyoe teuk nyoe nyang keujadian bak tanyoe uroe nyoe. Itanyoe meureumpok ngon Allah hana lagak, tapi meureumpok ngon manusia cukup lagak. Sidroe ureueng inong di Cot Trieng nyoe Teungku, utak lagak geusok pakaian, geusok pakaian cukup lagak, pakaian pakek, lakée meu'ah mi, pakek kacamata lom, lalu nyan kan sab bèe wangi luar biasa, keunong tah meuranté kuneng, tapi ke lé meuh mandum sang. Cukup lagak ureueng inong keunong silop tinggi lom teuh geujak meucungklet meunoe sab, cukup lagak. Tatanyong teuk, "Ho neujak?" "Undangan." "Pat?" "Empat likot moh." Cukup lagak geusok pakaian geujak undangan i likot moh. Padahai ureueng nyang jak bak undangan nyan cit ureueng gampông nyoe mandum-mandum ka lheueh eu gobnyan. Adak geuboh beudak lagak that cit teupeue gobnyan hana lagak. Cit gob ka lheueh eu gobnyan kon tingkai geumeusolek trok bak itoh geujak toh ék i likot moh ka lheueh eu gob. Tapi pakon beulagak gobnyan? Ikalon lé gob. Aneuk teuh meureumpok ngon gob beulagak. Nyang aneh kan ka jeuet bak undangan karena ramé ureueng tuha, lé pané ureueng-ureueng luwa jak beulagak tanyoe. Nyang aneh nyang ureueng kalon hana meupeureumeun tapi tanyoe beulagak. Ci nyoe contoh. Sidroe ureueng inong nyang na di Cot Trieng ibu guru, lakée meu'ah. Guru, guru. Beungoh geubeudôh poh 5 meunyoe na geuseumayang suboh, geuseumayang, meunyoe hana ka keuh. Hai meunyoe nyang hana, kiban neuk peugah na. Ka. Geubeudôh beungoh geucok bajée tugaih gobnyan geusab geugosok. Ha, meunyoe hana tuwoe geugosok malam geugosok beungoh. Geugosok nyan beulagak, beumeusetrika, sab meukilai keudeh. Rok geumeukilai, geukup lagak. Watée beungoh sab lheueh geumagun-magun lheueh geubi bu karena gobnyan geujak meungajar, sab. Ha. Lheueh geusok bajée ka dumpu geuseugot ôk geucok beudak geuboh cukup teubai geuboh beudak geuboh gincu cukup lagak. Abéh nyan siap ka lagak mandum Teungku geucok tah-tah geuneuk meungajar bak SD geuék teuh Honda. Meunan geuék teuh Honda sida geuduek sab. Ahli nyan lheueh geupakek jilbab geupakek helm lom. Helm. Nyang habéh tapike meunoe geusok helm. Meungajar nyang pat meungajar bu, ilipah rayeuk. Ilipah. Tapi pakek helm polisi meuteugok ngon idong inan. Begitu taat kepada Nyoe hana salah lôn meupeugah nyoe, cit tapi meunoe lôn muphom lôn meupeugah. Keu masalah taat droeneuh keu pemerintah hom, tapi nyang menyangkut masalah jih hana taat keu Allah ujong. Keu pemerintah siap soe helm. Watée geuduek ateueh Honda, Honda Scoopy lom, geucok HP geuselfie lom. Peugah jaroe dua aneuk. Sret. Nyan han seb ngon nyan kadang-kadang malah na jih lom tidak geujak nyan. Na tungkat lom tungkat tanek geuyue gohlom meulinggai ureueng nyang geucok. Óh lheueh geuselfie siap upload keu Facebook. Geutuléh nan, "Pigi kerja, tetap semangat. Mudah-mudahan barakah. Semangat, semangat." Padahai meunyoe taeu geuh nyan cit hana seumangat lé ureuëng. Hai honor ka 15 thon hana lantik-lantik jeuet keu peugawée, peue seumangat ma geuh. Peutheun ide sagai, bakti. Padahai meunyoe geujak seumeubeuet u dayah, cukôp jai pahala ka. Tapi bakti peumeurintah gaji hana empat. Ya, oh, pokok jih sakasok bajée nyan ka beureh nyan. Nyang abéh aneh, cukôp lagak geupakèk dumpeue kôb tadi nyan. Ho geujak, bak rumoh sikula SD, soe kalon, aneuk miet meu'èk idông. Mulai phon glah sa aneuk miet sampai ka glah nam, ka 6 thon ibu nyan hinan tugaih malah ka leubeh. Hantom meusigoe aneuk miet SD ikheun, "Ibu cantik banget." Hantom ikheun, tapi pakon lagak that geujak bak rumoh sikula SD. Padahai meubak SD nyan tacok ija krông tapinggang, tajak ju keunan pakèk ija teuleuko ma, satu tambah satu, dua, dua tambah dua. Ini Ibu Budi, ini Bapak Budi, ini neneknya, ini tetangganya. Ya Allah. Ini tetangga Budi. Tetangga Budi bernama Mae. Yang sebelahnya Rusli. Yang di tengah-tengah itu nenek Budi, Wak Munah. Habéh urusan di awak. Tapi kenapa lagak that? Kôb tari. Nyang aneh lôn keumeung peugah, nyang ngon manusia kan. Watèe manusia cukôp lagak, peulisi. Peulisi. Watèe jak meusti awak Koramil. Lakèe meu'ah, pat na Koramil. Takot lôn peugah nyoe droe kèe. Hana peue, syedara lôn kan. Ya, syedara lôn cinta nyang teuk, kamoe keuluwarga. Mak geuh nyan ngon mak lôn uroe jih watèe udép na meujak-meujak. Seulama meuninggai mak lôn hana meujak-jak lé. Aci neu anggota Kapolsek, anggota Kapolres, anggota polisi mandum. Watèe jak u kantô kan cukôp lagak pakaian. Keunong pakaian-pakaian dinas, sipatu beumeukilat, bajèe lagak. Artinya meunoe, hanjeuet meusti anggota Koramil, hanjeuet watèe beungoh jak u kantô Koramil ngon bajèe oblong, ju meunan jak ngon bajèe oblong meutuléh inoe gamba seumprot lom, hanjeuet. Ngon silop Jepang jak u kantô hanjeuet. Apel di Kapolres, ci neu sab idang awak Kapolres, ha, sab mandum lagak-lagak. Ureueng santiet-santiet dong meubaréh ku. Siap! Dek! Mandum meunoe. Ya kan? Istirahat! Dek! Nyoe teudong, meusti gatai, gatai nungku hanjeuet karu kan. Meusti gatai bak aki, hanjeuet lakèe meu'ah, Pak, gatai dak, oh. Ya kan? Meusti gatai peutheun. Ilôn kan meunoe, han lôn jeuet tanyong khusus. Meusti teukeudi cirét teukiban. Meusti cirét hai teutheun, oh, nyang kan ka payah goyang-goyang dia. Nyang meusti watèe lagèe nyan kiban peugah teuh. Peutheun cit. Ah, ka payah pakai pampers dia. Nya, ha, nyang peureulèe peugah peue takon tahina, kon lôn keumeung hina nyan. Nyang lôn keumeung peugah begitu taat, begitu disiplin kita di saat menghadapi sesama manusia. Pakon ngon Allah nyan, nyan jeuet masalah. Pakon ngon Allah hana lagèe nyan. Ureueng inong bunoe cukôp lagak-lagak, geujak undangan, bajèe BO hana paih nungku sab, BO pudar tabloe laén, tapeusan bak OLX ikheun lawét nyoe. Ah, pokok jih keunan lah. Tapeusan uroe nyoe siap pulan ata pat tamita uroe nyoe taeu bak HP pat nyang na meukat tabeudôh tajak bloe. BO bajèe nyoe hana paih, BO beukah bajèe nyoe tapulang tasôk beulagak bajèe. Masya Allah. HP uroe nyoe BO hana paih tatuka laén nyang meujuta. Tapi ci neu pakaian seumayang. Na ureueng geuseumayang, ureueng inong geuseumayang, teuta-eu ija teuleukom, la ilaha illallah, ék lalan, hana deuh droe lé. Tatanyong ija teuleukom pajan nyoe, nyoe pusaka dong tu. Ata bak mak tuan jameun. Padum boh aneuk miet ka? Tujoh, i teungku. Tujoh. Tujoh boh aneuk miet ngon ija teuleukom nyan. Saboh-saboh aneuk miet 2 thon, 14 thon. Hana deuh droe. Ija krông teuh geuseumayang geugilhô, alah ureueng inong geutem gilhô meunoe bèk deuh tumèn, geugilhô nyang keuteung bacut. Watèe lheueh bak tumèn, iék keudroe ija krông, rrrr, watèe. Tika seumayang, ci neupeurati, nyoe teuh lôn peugah peukon, tika seumayang, di musala nyoe. Tapi laén i rumoh siat tagantoe HP meujuta, siat tagantoe teuh hana paih puas tapinah aju nyan tagantoe laén tajak. Tapi tika seumayang Teungku. Na nyang model gamba meuseujid nyoe, watée taeu Teungku ka 18 thon nyan. Hana deuh lé pucak meuseujid, watée taeu ka lagée gamba depu bata inan na. Hinoe gampông di Cot Trieng nyoe, ci jak rata rumoh uroe nyoe, lagée lôn tuan peugah bunoe, laptop na i rumoh, uroe nyoe tablet nyan, nyang model raya nyan, tablo keu aneuk miet jutaan, trok 2 juta sijuta teungoh dan sebagainya. Itu nyoe HP tapakai malah geutanyoe nyang agam-agam, trok dua-dua boh pakai HP, nyang raya saboh, nyang ubeuet saboh, nyang ureueng inong pih lagée nyan. Tapi ci tanyong rata rumoh na Quran padum boh, na sapo na Quran di rumoh? Ha, ci jaweueb keudroe. Na rumoh nyang watée geuneuk peutamat aneuk miet geujak cok Quran ban tabuka siap, tabuka phon Fatihah ka hana. Na lom siap teungoh tabuka ka hana até teungoh Quran. Boh musabah nyang bri. Boh musabah, boh musabah padum yum boh musabah uroe nyoe. Boh musabah nyang 20 ribée ya saboh. Lôn tuan pernah lôn bloe boh musabah saboh. Lôn jak bloe peue laén nyang pat Bireuen nyan, nyang bak keudè bak simpang peuet nyan kan, bak simpang peuet bak Tugu nyan. Keu nyoe keu bak sagoe nyan ka ureueng meukat jilbab dum, keudeh lam ukeue lom beu uteuk. Meukat mainan aneuk miet. Bak saboh uroe lôn piôh. Lakée bloe boh musabah. Itanyong bak lôn, "Teungku, keupeue boh musabah?" "Ka lôn neuk bloe saboh lôn keumeung peuduek i meuseujid," lôn peugah bak sagoe mimbar. Biasa lôn dang imum uroe Jumat lôn peugah, "Peureulée boh musabah." "Teungku cok cuma saboh ikat." Saboh ikat yuk. That jai boh musabah. Wai lôn keupeue lôn that, kon keu meuseudeukah-meuseudeukah di bèk saboh mantong. Saboh lôn jok. Lôn cok. Lôn cok lôn ba, lôn puwoe u gampông, lôn that bak meuseujid, seudeukah ureueng nyan. Lôn that nan. Ngak meuratéb-meuratéb. Lôn kalon baroesa boh musabah nyan ka gadôh, lé soe cok. Bahwa menandakan bahwa ureueng hana boh musabah i rumoh dum. Itanyoe meunyoe seumpat ilakée, geulakée teungku na boh musabah siat, gét-gét teungku neupeungku preh lé siat. U keudeh umon geuplueng, jak cok taloe tima, geuku-ku taloe tima. Empat teungku. Nyan kan, boh musabah hai na. Beuna boh musabah. Tanyoe-tanyoe tuha beuna boh musabah lah, bak jaroe beuna boh musabah. Keupeue teungku ngat teuingat nyoe na boh musabah bak jaroe, cit ka roh meukeuen-keuen sigoe, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Roh teuingat lé, mat lé, hana peue-peue beuseuring nyan. Enteuk meuseuring blah ranoe barak wie boh musabah bak jaroe uneuen boh anggor. Eu lé boh musabah, eu lé boh anggor. Itu nyang seuring ngon boh anggor, boh musabah le tuwoe teuh. I rumoh tanyoe hai mi meutuwah, ci neudeungoe lôn peugah. Tena péng, tena neubi raseuki lé Allah. Neubloe Quran beuleu i rumoh, beuna Quran. Meusi padum droeneuh i rumoh, tujoh, tujoh boh bloe Quran. Peuduek lam kaca nan, peuduek nan. Oh, hana soe beuet, teungku, nyang gét cit beumantap beuna tabeuet. Ha, hana tabeuet, bèk, keubah ju Quran. Neubloe Quran, neubloe nyan ureueng agam tupi, beuna tupi, cok lat tupi, lat tupi bak labang. Alèh nyan boh musabah lat-lat nan. Peuduek boh musabah, beumato boh musabah nan. Bah inan keudeh meulat-lat ju boh musabah nan. Alèh nyan, nyan, neubloe kitab-kitab, neubloe. Neubloe kitab Matan Takrib, neubloe Bajuri saboh set, neutanyong bak aneuk peue-peue kitab bloe ju. Neubloe kitab Yanah, Mahali, peuduek lam kaca. Nyan keuhiasan rumoh ureueng Islam, keu mantap. Dan itu manfaat. Bak saboh watèe singoh takheun bak aneuk, "Beujeumot kajak beuet nyan hai. Ikah sagai nyang ka tem jak beuet." Takheun lé ayah, "Peue cit keuneuk peugah lé kah hana kajak beuet?" Ka eu lôn, ka eu lôn aneuk meutuwah. Hei hai kitab, tatunyok dah kitab. Walaupun hana tajak beuet. Ikheun lé aneuk, kra ayah kèe jameun. Peunoh kitab. Watèe ka ibeuet aneuk singoh, iteumeung beuet. Insya Allah gara-gara tabloe nyan, singoh siap, iteumeung beuet lé aneuk, watèe iteumeung beuet lé aneuk, ilop kitab. Bai eu kitab yah, nyoe kitab ayah lôn jameun. I eu lam kitab abéh mulai phon sampai tamat ibeuet, meusikrek hana meutuléh, hayeue ai ulèe ayah kèe. Hantom geutuléh meusikrek, batik ai gafai nyan. Padahai cit hantom ta eu pih pane tuléh meunan. Ya, insya Allah. Lôn hai mi, meunyoe lôn peugah nasib lôn, keupeue lôn peugah man bak dakwah kan. Lôn kok gasien udép. Kok gasien, dua ngon mak tinggai. Lôn maka geuboh nan lé ureueng chik Abdul Wahid. Wahid satu, memang sidroe lôn. Hana adék, hana abang lôn. Hana kak lôn. Sidroe lôn. Watèe lôn dalam keuadaan gasien jameun, lôn peulara leumo gob. Mak lôn cukôp tuha ka. Bak saboh uroe nan teupeue peumintaan lôn jameun, nyoe banyak kon. Mak lôn neubloe kitab Bajuri mak, padahai lôn beuet hana. Lôn beuet Matan Takrib. Bajuri lôn bloe, neubloe mak. Watèe neupeubloe leumo, neubloe kitab Bajuri keu lôn. Geukheun hai Wahid, keupeue keu ikah kitab nyan? Hana ka beuet lom. Hai mak neubloe ju, hana neubloe, pokok jih neukeubah-keubah nyan, neubloe ju mak eu. Kadang habéh-habéh umu droeneuh singoh, aku teumeung beuet. Hana soe bloe lé kitab lôn, lôn peugah hana lôn dua ngon mak lôn tinggai. Rupanya peue nyang lôn peugah nyan trok neubi lé Allah. Geubloe lé mak lôn, peubloe leumo, bloe kitab, Bajuri geubloe. Ilôn meukutu'oh tan Bajuri nyan. Hana kutom ku-eu kitab Bajuri, tapi kuyue bloe geubloe saboh set. Kok galak lôn keu kitab nyan. Meuninggai mak lôn, beutôi lagée lôn peugah, meuninggai mak kana kitab lôn. Sehingga lôn teumeung beuet kitab Bajuri nyan. Ya, meunan. Hadirin yang berbahagia, meunan tanyoe dalam udeb. Peugét persiapan. Oh, hana singoh Teungku, hana teumeung beuet lé aneuk, tajok keu gob tameuseudeukah. Tameuseudeukah kitab. Lôn pernah lôn meuseudeukah kitab I'anatut Talibin saboh set keu gob. Na ureuëng susah Teungku, lôn peugah neujak bak lôn, lôn peugah bak ayah jih neuyue jak bak lôn, geubeuet icot trueng watée nyan, icot trueng. Lôn tanyong na iwoe si pulan, na pajan gisa u dayah, hana kitab Teungku, neuyue jak bak lôn jak cok kitab. Lôn meuseudeukah saboh set kitab I'anatut Talibin. Uroe nyoe gobnyan jeuet keu guru rayeuk di Cot Trueng, jeuet keu waki abu di Cot Trueng. Teumpat keudè Krueng Mané geumeukat neujak aju na keudè, nan keudè Nabawi, nan keudè Nabawi geumeukat kitab-kitab di dalam. Pernah lôn meuseudeukah kitab jameun manyak-manyak lôn keu gobnyan, insya Allah ka jeuet keu gurée rayeuk gobnyan. Ha, ni kalian. Maka hadirin yang berbahagia, meunan persiapan. Maka dia meureumpok ngon Allah beulagak lôn ulang-ulang lôn. Ureuëng agam Teungku, kop ramé ureuëng geutem seumayang uroe nyoe. Uroe nyoe seumayang geutem. Tapi untuk menjaga solat nyan, adab dalam seumayang nyan, nyan nyang geutem. Ureuëng teuta uroe nyoe geujak ngon moto garang geudeh. Meunan trok watée seumayang, plak geupeudong moto bak-bak galon geujak seumayang. Tapi watée taeu ateueh ureuëng seumayang nyan hana adab. Ureuëng-ureuëng agam nyoe lakée meuáh, ngon luweue li geuseumayang, luweue li geusok bajée-bajée oblong. Ha, bajée oblong. Aci neueu droe meunoe contoh hana adab lôn peugah. Meusi sidroe imum, geudong imum, bajée oblong, luweue li, ék rab até droeneuh ikot. Han kan? Ha, hana adab ureuëng nyan. Meunyoe meunan geuseumayang keudroe geuh pih hana adab cit, i geudong. Meusi sidroe ureuëng bajée oblong meunan, luweue li geubaca doa Teungku meutupi tan. Hana rab até takheun amin ureuëng nyan. Ya, ni kalian. Meunyoe meunan adab itu berjumpa dengan Allah. Tanyoe beusiap meureumpok ngon Allah. Aci neueu contoh nyang paleng toe beuh. Nyoe malam nyoe, nyoe lakée meuáh, teungoh dakwah lagée nyoe, siap geujak tumin keunoe, tu geujak keunoe. Siap. Nyan meurumpah-rumpah ureuëng mumat jaroe ngon tu, siap meurumpah. Atau uroe geujak, siap meurumpah-rumpah uroe. Tapi na ureuëng Teungku, hai jeuet mumat jaroe ngon tu. Pakon? Ikheun, hana paih sagai bajée. Bajée-bajée oblong, luweue li model beukah-beukah nyan itu, hai jeuet mumat jaroe ngon Teungku kan? Pakon? Meunyoe malée. Ulama adalah waréh Nabi. Ngon waréh Nabi han tajeuet meureumpok gara-gara pakaian. Ngon Nabi ék tajeuet meureumpok di akhirat. Ha, lôn tanyong bak droeneuh mi, sikeudi tumin geujak keunoe malam nyoe, droeneuh nyang sok siluweue lejing, neujeuet jak meureumpok ngon tu. Ha. Tapi meunyoe droeneuh neupakai teuleukom, rok panyang, jak mumat jaroe, watée neujak sab nyan, jak mumat jaroe ngon ureuëng malém, neutôb jaroe-jaroe, neumumat, atu, neumeudoa, neucom, meunyoe na poto, poto sigoe atu, neujeuet dong. Tapi ngon luweue lejing bajée keutat, tu selfie sigoe jeuet. Neujeuet. Han, meunyoe meunan ngon waréh Nabi han neujeuet meureumpok, ci neubandeng-bandeng, ék neujeuet meureumpok Nabi Muhammad di akhirat. Beugét that meutuah. Maté kah han ka teumeung meureumpok ngon Nabi Muhammad gara-gara kasok siluweue keutat. Gara-gara kasok bajée keutat, hai dara, hai di akhirat han ka jeuet kheun nyan Nabi keu singoh. Han ka jeuet meureumpok. Walau geuhôi lé Nabi keunoe ka jak, ho laén payah taplueng. Nyan lagée nyoe geuhôi lé Abu Kuta Krueng keunoe ya, mantong luweue li, u, kudeh taplueng. Ureuëng agam meunan. Han tajeuet meureumpok ngon Nabi. Meunyoe ngon Nabi han tajeuet meureumpok, ngon Allah han tajeuet meureumpok. Nyan, maka inilah tujuan nyang geutanyoe beugét pakaian, meureumpok ngon Allah. Tapi ci neueu uroe nyoe na ureuëng lam meuseujid mi meutuah. Lheueh geuseumayang, geucok ija krong geulipat ngon luweue lejing lam meuseujid geucingklak-cingklak geujak. Beuhe that ureuëng inong nyan. Ulok-ulok that ureuëng inong nyan ngon Allah. Tanyoe agam uroe nyoe ngon luweue ngon bajée oblong nyan tajak u meuseujid. Talakée raseuki bak Allah uroe malam, "Ya Allah, neubi beuseunang, beuseunang, beukaya lôn." Padahai leubeh-leubeh lagée uroe Jumat, contoh. Jumat itu adalah hajinya orang fakir. Meunyoe haji kiban tajak u haji, ci neueu lagée ureuëng jak u haji pakaian putéh, dumpeue. Meunan, malah geutanyoe cit istimewa that tasok pakaian putéh. Sunat sok pakaian putéh, leubeh-leubeh tajak u meuseujid. Pakaian putéh, pakaian Nabi, pakaian putéh, pakaian persatuan, teuh tanda persatuan. Ci neueu ureuëng jak u haji, ubena manusia lam donya nyoe tajak u tanoh suci mandum pakaian umrah, pakaian ihram nyan putéh mandum. Hana nyang ijo, hana nyang kuneng, saban. Artinya pakaian nyang tajak bak Allah. Ahli nyan pakaian tawoe bak Allah putéh. Ci neueu ureuëng watée maté, mandum ija gaphan putéh. Sidroe ureuëng di Cot Trieng kaya that-that geuh nyan, watée maté putéh ija gaphan. Nak meudeh kareuna geuh nyang kaya meuijo teuk. Meusi tapeugah ija kafan ijo kareuna gobnyan kaya, ija kafan ijo teungku. Meusi maté gobnyan wajar. Oke lah, meunyoe hana wajar. Artinya meunoe, lheueh maté jeuet keu poncong, jeuet keu poncong ijo, han yo ureuëng teungku. Pakon ureuëng yo keu poncong putéh. Ureuëng agam geuwoe poh 3 malam u rumoh teungku, peulom lawét nyoe nonton-nonton bola, poh 4 barô trok geuwoe. Poh 4 barô geuwoe, ban geuwoe siap geupeudong honda geujak u likot moh bak mon geuneuk arah aki. Rupanya na taloe adé ija meugantong ija teuleukom droe geukot lé peurumoh. Siap ipot angén meugok-gok teuleukom, beureutéh geuplueng. Honda-honda tinggai tilop-tilop, meunan bak mon deumeucok. Hana geuwoe, singoh geutanyong lé peurumoh, "Beuklam peue jak nan woe?" "Peue woe ma keuh?" Ka lheueh geuwoe beuklam bak mon, siteudong bulat aju. Pap ku. Peulom na ureuëng sampéng rumoh meulinggai, cit ka nyan ju teubayang, na geuwoe beuklam. Nah. Pakon yo teuh keu ija nyan putéh, ci meunyoe ijo teungku, hana peue. Maka poncong yo teuh putéh, ci meunyoe poncong ijo, igrok-grok lam gampông teungku, ikhém ureuëng sakét pruet-pruet. Ikheun lé poncong, "Hék tagrok-grok meusidroe tan soe yo, tawoe taéh lam kubu na cit lom." Putéh, beuputéh. Maka Sirul Mubtadin putéh, cit watée putéh mandum. Meunyoe neujak mi, meunyoe na neubi lé Allah panyang umu neuh, mudah rezeki, watée neujak haji, watée neukalon wukuf di Arafah, ureuëng beureumalam di Mina, watée tadong lam malam nyan mi, kareuna hideh lampu jai that-that mi, takalon teuh ureuëng éh lam Mina nyan. Masya Allah, putéh lagée broh, lagée broh di Mina nyan. Teuh lam padang Arafah putéh, teuh tiek-tiek manusia lagée broh manusia, hana muri teungku, hana muri, hana taturi nan Kapolres, hana taturi pimpinan dayah, hana taturi awak meukat sabu-sabu, na saban mandum. Putéh. Ha, artinya tanyoe saban di sisi Allah. Ya, meunan. Maka hadirin yang berbahagia, buka ci neu-eu teuh uroe nyoe, padahai uroe Jumat itu haji orang fakir. Tapi pakon ureuëng-ureuëng syik nyoe, nyoe mi ka neuk keu lakoe, neuk geujak u meuseujid, neupeugah, neusok pakaian putéh. Nang paih cit bajée-bajée jubah nyan tabloe lam putéh. Maka lôn peugah di Arab, trok awak meukat HP teungku surban jipakée, supir moto surban jipakée. Awak meukat kaméng, bajée jubah aju, surban ubé raya, roh tacom jaroe awak meukat kaméng trok keudeh. Pike abu cit, padahai abu-abu teuh. Nah, awak meukat kaméng, pakai surban. Itanyoe u meuseujid tajak hana göt. Nang bajée oblong jak u meuseujid. Uroe Jumat, sok tupi, tupi pèt geusok, trok u meuseujid, cok tupi puta u likot. Na nyang teuteudong, "Allahu Akbar," geujak nyan blak geudang ikeue, "Allahu Akbar," ban tablek mata, ban ta-eu bak rueng, ubé raya meutuléh, "Minumlah la segar agar hilang panas dalam." Keupeue ngon bajée nyan tajak u meuseujid? Meunyan nyan cit nan toko ubé raya usaha dagang, Subur Tani, menjual rondap bak rueng, kromoson dan pelita. Nyang saboh model cit model bajée koran, ngon bajée koran keunan nyang meutuléh-tuléh bak koran nyan cukup jai, keumeunyoe tabaca nyan habéh, Fatihah hana habéh tabaca nyan lom. Itu keu imum ka ghairil maghdubi alaihim, deungon berita na pantun lom likot nan. Makan mangga sambil berdiri, makan campli sambil duduk. Oh, pokok jih na keuseunambong pat tu. Idong neupeunyak preh, trok bak nyan neupreh. Nyang meutuléh bak rueng nyan, nyan helm, ci neu-eu ata lôn peugah, ci neu-eu neuseunduduk, neuseumike ata lôn peugah nyan. Nyoe takeubah teungku bukon, ci neu-eu ateueh droe teuh maséng-maséng. Yum helm 400 ribée, 380, 300 ribée. Ka nyoe mi, yum helm, mandum ureuëng sok helm. Watée geujak bak jalan pulom na seupi-seupi, kok ya geubeuna helm. Helm neu-eu na ureuëng, sab na helm. 300 ribée, ék geubloe helm. Tupi, 20 ribée saboh. 25 yum tupi. Hana tupi. Uroe Jumat hana. Kon uroe Jumat geujak meuseujid, nyang abéh gura uroe raya geujak hana tupi, ci neu-eu uroe raya. Nyoe dalam peugah. Jak ju sibeng ôk model peudong ôk lam tincu meunoe jak seumayang. Lahat musala bak bahu, ôk tincu meunan tetek geuchik ngon Cristiano Ronaldo lé salah tamong jih. Uroe raya. Meunyan nyan na nyang model pakek tupi di tupi pih ka kuneng, ka lagée boh tutui tupi. Ija krong geuten, ibajée beukah geutiek, misée geukakok panyang hana koh-koh meunan. Geuduek nyan bak sagoe, teungeut lom, ié babah meureujoh-reujoh lom. Ka ikamat, hana geubeudôh-beudôh. Beudôh aneuk miet muda beuladé cukéh ngon, ka peugah siat geuh nyan. Teungeut geuh nyan bak sagoe, kurang. Ikheun lé aneuk muda nyan, bèk tapeugah, hana tajeuet nyan. Kadang aulia, aulia. Nyan ngon peurtali taplè watèe tatot aulia model nyan, ék pajoh lam meuseujid. Maka lôn peugah bunoe cit jak u kantô polisi garang deh ya keu komandan. Watèe jak bak bank tugaih beungoh, kôp lagak bajèe bak bank jak ngai eu lé ureueng guru sikula SD, kôp lagak SMP lagak lom, apalagi jeuet keu dosen. Ramé ureueng kalon cit cukôp lagak. Pakai dosi-dosi dumpeue beulagak, tapi watèe meurumpok ngon Allah mubacut dan lagak. Innallaha jamil yuhibbul jamal. Allah itu cantik dan Allah galak geutanyoe beulagak meurumpok ngon Allah. Tanyoe meurumpok ngon Allah meunoe cuntoh mi eu, ci neu beuh. Allah talakèe bak Allah beumudah rezeki watèe gèt, watèe tapula padé lam blang, ya Allah beugèt padé, beutroh jakeuet, ya Allah beuleuh padé, ya Allah teungku keupeue pulèe beuna rezeki talakèe bak Allah sabe-sabe talakèe. Tapi watèe tapeuleumah bak Allah nyang hana gèt. Iji satu contoh nyang paleng toe lôn keumeung peugah mi eu, contoh beuh, nyoe contoh. Sidroe ureueng inong nyang na di gampông Cot Triang nyoe. Geuturi lôn tuan meulalui HP, nyoe lakèe meu'ah contoh. Geudeungoe-deungoe bak HP na aneuk geuh buka-buka YouTube, na ureueng ipasoe lôn tuan bak YouTube. Hana ilakèe idin bak lôn, nyang awak pasoe-pasoe meusaboh tailakèe idin bak lôn. Ha, awaknyan mita péng, awaknyan sigoe buka itamong péng, ikèe habéh péng ko. Ha. Hana ilakèe idin, nyan lôn hana kupeue-idin nyan. Awak-awak peugöt lôn ipasoe bak YouTube, nyan tukang pasoe bak cu hana ilakèe idin bak lôn. Awaknyan mita rezeki keu masalah neudeungoe, hom neuroe nyoe masalah bak YouTube jak pasoe lôn. Soe yue pasoe ma lôn keunan. Ilôn hana kuat dagang, jih ka idagang na ata lôn nyan. Ka, ci neudeungoe. Sidroe ureueng inong geudeungoe-deungoe, geudeungoe-deungoe sa. Saat nyoe lôn pernah di WA lé sidroe ureueng dari Malaysia. Na mantong pa. I WA, "Teungku, lôn kamoe dari Malaysia, Teungku. Kamoe seunang that meudeungoe droeneuh, alhamdulillah, meudeungoe ceuramah-ceuramah droeneuh meulalui YouTube, Teungku." Itanyong bak lôn tuan, "Pajan neujak u Malaysia lom, Teungku?" Lôn peugah hana undangan dan hana keuseumpatan nyoe. Ha, dari Malaysia, saat nyoe bai WA. Sidroe ureueng inong geudeungoe-deungoe nyang galak geuh, sehingga geukheun lam até, "Ya Allah, Teungku, hawa keuneuk deungoe Teungku Wahid nyoe." Nyoe contoh beuh, contoh ka tidak pujoe-pujoe. "Hawa lôn, ya Allah, Teungku Wahid nyan beutrok sigoe keunoe gampông nyoe." Geukheun bak aneuk miet muda, "Hai, ka peuduek dakwah sigoe Teungku Wahid ka undang. Nyang keunan nyang bak HP nyang dari Tualang Cut nyan ka undang." Sehingga geukheun, "Ya Allah, Teungku, meunyoe trok Teungku Wahid nyan keunoe, ya Allah, lôn meukaôi, ya Allah, Teungku, siôn ija krong keu geuhnyan." Nyoe contoh daleh pisoe jak peubuet nyan, soe nyang ka ilhab awak Cot Triang. Kan? Rupanya Teungku malam bunoe seupôt jak komentar deh. Kaum muslimin dan muslimat, kunjungilah beramai-ramai nanti malam dakwah Islamiyah di Dayah Pulan. Di Cot Triang na dakwah yang akan disampaikan oleh Teungku Abdul Wahid dari Tualang Cut. Bèk tuwoe neujak. Geudeungoe lé ureueng inong nyan, "Alhamdulillah ya Allah, ka trok ka ui lôn ya Allah Teungku." Geubeudôh ureueng inong nyan geujak u keudè, geubloe ija krong siôn. Geu-eu ija krong sab, geu-eu nyang cukup lagak nyan, ban geu-eu sab umat nyan, geutanyong nyoe padum nyoe. Nyan dua teungoh kak. Hanjeuet kureueng lé. Hanjeuet kak, dua lhèe lah. Ha, ka bungkôh beuh. Siap, yue bungkôh. Paget lagèe kado beuh. Keupeue neujak bak undangan, bèk katanyong nyan keu urusan kah. Bungkôh di ija nyan, sab. Lheueh geu-eu kan, ka lheueh geu-eu ija nyoe kan? Ka lheueh geu-eu, sab. Rupanya malam nyoe geujak bak dakwah ikeue geuduek, geuduek lam kawan ramé geu-eu geupandang, geu-eu geudeungoe dakwah, masya Allah. Rupanya di ureueng inong nyan pih batèe geudeungoe nyan seugalak geuh. Sehingga watèe woe lom jak seutôp, "Teungku, Teungku, Teungku." Geujak jak moto keudeh, "Teungku, nyoe seudeukah lôn Teungku, keu droeneuh Teungku. Lôn meukaôi Teungku, beutrok droeneuh neujak keunoe Teungku, lôn nyoe seudeukah keu droeneuh Teungku. Teungku neumeudoa keu lôn Teungku beuseulamat iman beuh. Teungku meudoa sigoe keu aneuk lôn beusaleh Teungku, beuitem jak beuet Teungku. Neumeudoa keuluwarga kamoe Teungku bèk karu-karu lam rumoh tangga." Gèt, gèt, insya Allah. Watèe lôn siap lôn cok nyan lôn beurangkat neupeudin gèt lôn woe. Trok sikarat ubrak lôn buka, lôn ija krong kôp tari. Lôn meudoa keu ureueng inong nyan, "Ajarakallahu fima a'taita wa baraka fima abqaita wa ja'alallahu laka tahura salamatan fid din wa dunya wal akhirah." Ya Allah, neupeugah ureueng po seudeukah nyoe salamatan fid din, beuseulamat lam agama, fid dunya, beuseulamat geuh nyan dunya dan akhirah. Ku cukôp geuh doa kan? Doa. Nyan doa lôn karena geujok ija krong nyan, ija krong. Nyak nyoe meunyoe ceurita na geujok, hana geujok, soe nyang ka ilhab nyang meudoa. Bèk enteuk ka peugah Teungku, Teungku, Teungku meudoa lah lagèe bunoe keu lôn nyan. Keu lôn Teungku. Po tan neujok, hana sapeue Teungku. Hana ai ku. Ya kan? Sombong takon, sombong lagèe lôn peugah bunoe, ngak beucocok ngon doa, tayue meudoa bak gob cukôp gèt. Tapi bèk siblah mantong, tanyoe Teungku kok gèt doa tanyoe, tanyoe keu Teungku hana sapeue na, hanjeuet meunan. Ya. Rupanya hai mi meutuah di ureueng inong kok seunang até geuh. Rupanya geubeurang-beurang lôn ka lôn lé awoe. Nyoe kon Rajab mi kon. Keubeutulan paih uroe raya, ipeuduek lom lé miet muda. Halal bihalal di gampông nyoe meusiboh meuseujid, ada kala peugah. Nyoe kon lôn jak promosi, artinya lôn undang lôn kon, bèk salah. Bèk enteuk trok keunan muphom. Nyoe contoh deungon lôn peugah. Keubeutulan paih jiundang lôn lom hinoe gampông nyoe nungku, ipeugét podium lagèe nyoe lom. Sama persis, artinya jeuet tajak-jak nyoe kan. Nah, jak. Meurôh teuk lôn sok ija krông nyan, na tageuseudeukah lé ureueng inong nyan. Ureueng inong nyan na lam kawan. Watèe lôn tuan jak u sampéng meunoe lôn deng sa. Ureueng inong nyan na geuh inan, plak geuh ija krông nyoe. Tinggai geuh, "Eh, ija krông lôn jok." Aci neubayang mi, ureueng inong nyan seunang até meuhan. Seunang lam até tinggai, "Alhamdulillah, ya Allah, geupakèk badang wah bitreun keu pahala keu ureueng syik lôn, ya Allah, Teungku." Malah tinggai seunang, ya, malah na keuinginan, "Meunyoe na raseuki nang, po ta kujok lom keu Teungku." Nyang geuseumiké lom. Po ta kujok. Peue kubloe bajèe saboh keu Teungku, teuma hana kutu'oh peue L, peue XL, peue M geusok Teungku. Pat kutanyong, peue kutanyong bak supir geuh nyan. Ah, na reuncana taneuk jok nyang laén lom. Ka nyoe mi kan? Ah, artinya, 'oh lheueh tajok keu sidroe ureueng, iba ipeuleumah bak tanyoe, ureueng nyan meurasa bangga ureueng nyang jok nyan, kan? Ah, begitulah contoh paleng kureueng lôn meupeugah ngon Allah. Tanyoe watèe ngon Allah, tameulakèe bak Allah, "Ya Allah, neubi beumudah raseuki, beugöt neubi pulan, neubi péng keu lôn, beupuléh, ya Allah." Tapi watèe na péng, bak undangan kok beulagak, watèe tajak rumoh Allah ka peubukèe-bukèe droe. Tajak meuseujid ngon tupi lagèe èk leumo ka meunan mo ba. Hanjeuet. Tanyoe meunyoe na bajèe 10 boh di rumoh, suet bajèe lamari, atô bajèe 10 boh. Watèe keuneuk jak meuseujid dong, kalon teuh nyang leubeh lagak, teuh nyang leubeh gèt, nyang neugalak geutanyoe, nyan tacok sab. Watèe tameukawen jameun ngon bajèe jah, tapeuleumah droe teuh bak manusia. Ci sok bajèe jah nyan beulagak, pakèk beulagak, jak u rumoh Allah. Nyan tapeugah bak Allah, "Ya Allah, nyoe bajèe nyoe, ya Allah, Teungku, ata kulakèe bak Droeneuh, ya Allah, Teungku. Bali keu mukoh, ya Allah. Nyoe yum padé, ya Allah, ma yum padé murah bacut, ya Allah. Ka teulat bacut, ya Allah. Baru nyan ka 5.000 leubeh, nyoe ka itreun 4.000, ya Allah. Ah, keu nyoe bajèe Droeneuh bi, ya Allah." Apa jawab Allah? "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Kata Allah, meunyoe ka tu'oh syukur, nyan bak tingkah berterima kasih, nyan tunggu, kata Allah, "la azidannakum," akan kutambahkan, kata Allah. "Wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Tapi kalau kamu tidak pandai bersyukur, teugeubi lé Allah nyang gèt, bak jalan laén kaba, bak jalan Allah lang brok sabe-sabe kaba, "inna adzabi lasyadid." Tunggu azabku, kata Allah, sangat pedih. Ya. Tanyoe-tanyoe ureueng beuet, beulagak tajak bak beuet. Tajak bak beuet beulagak, ba honda, tajak bak ibadat, ba honda barô meuseujid, ba silop barô. Itanyoe cina silop barô bak undangan, silop barô jak bak nonton bola, lagak silop, tajak meuseujid, cit silop Swallow siblah sapeue tu. Maka tanyoe teutrok meuseujid sabe ragu teuh, sai tasok silop gèt, iya teuh, iya teuh kada. Watèe tajak ngon Mirado ban tawoe ka ngon Swallow dia. Watèe taneuk meuratéb, han tajeuet panyang, "La ilaha illallah, la, la." Meutilak bacut ban teubiet, ka Swallow siblah sapeue. Gadôh silop. Nyang abéh gura meunoe gadôh silop meuseujid. Cina ureueng kok sering keujadian. Ureueng seumayang cu silop lom. Ban geuteubiet sa, geuteubiet sidroe ureueng. Hana abéh doa geuteubiet ju. Rupanya na nyang awai lom, lheueh saleuem hi ka teubiet jih. Ban geuteubiet sab, geudong ban geu-eu ka hana lé silop. Geu-eu bak rinyeut rata geuh. Pike na iba u likot jak tueng nyak. Hana. Geuwét sagoe nyoe, hana. Geuwét sagoe jih, hana. Nyang sira geuwét nyan geukheun. Ka meuramah deh. Nyang keu nyan keu beu kujak meuseujid. Tiga tajak jih keubut. Silop-silop ban tabloe. Lagèe deh. Nyoe model-model cu silop, keupeue cit jak meuseujid? Ci i hana gèt. Aneuk bajeueng. I hana gèt, aneuk bajeueng geukheun keu ureueng. Dudoe geukheun. Pap ku keu kacok takée. Kucok ju soe nyang ata nyang na. Geusok ju silop gob. Nyang bunoe geupeugah, aneuk bajeueng, i hana gèt, cok ata gob. Iga nyan pi geucok ata gob. Geuteubiet ureueng nyang keu lhèe geu lom, ka gadôh ata silop nyang icu, geucok lom ata gob. Meusambong ceumeucue. Arab ban saboh meuseujid ceumeucue mandum, soe teubiet cok lé ata gob, cok lé ata gob. Padahai meunyoe tanyoe gèt akai Teungku sab, itinggai na meuseujid memang hana laén, bèk cok. Bèk cok, keupeue tacok? Meunyoe tacok cit, sama dengan tanyoe cue cit. Ijih ata tanyoe nyang gèt icu, tanyoe ata gob, ata brok cu. Bèk cok, ata gob memang kan droe woe jong tapak woe. Tapi kan ini soe nyang teubiet cok, cok ju. Nyang terakhir teubiet nyang hana cue lé, Teungku Imum. Teungku Imum kan hana geuceumeucue, hana geuteupeue cue kabeh. Hai keu inoe keu Imum inoe dah, palain di. Nyoe keujadian di masjid. Ha, sini kalian. Meunyoe meunan Nabi geutanyoe, ka lôn ulang bak that, Nabi geutanyoe geupeusok pakaian indah untuk meureumpok ngon Allah. Pakai minyeuk wangi, minyeuk wangi lam syeuruga. Tanyoe meureumpok ngon Allah beugan, beuwangi. Bloe minyeuk wangi. Uroe nyoe dum minyeuk wangi meukat binéh jalan bloe. Seribu bunga. Malaikat suboh. Malaikat cot uroe. Dunhill. Bloe cok boh minyeuk wangi, jak masjid. Masjid boh minyeuk wangi. Makai tanyoe watée na ureuëng pakai minyeuk wangi, takheun, "Hai, kudang kok mumang, ku meusak lé idong. Kok brat mumang, ku that brat, iboh minyeuk wangi." Cit hak ék tacom deh. Tanyoe nyang sering ata droe teuh balsem geuliga. Minyeuk kayée putéh. Nyang agam, nyang tuha-tuha, minyeuk GPU. Maka cit tajak meulasah. Na nyang iyup meulasah baru tajak. Hi, bèk minyeuk GPU, ban tajengok watée ka awak murot watée. Lam meulasah nyang murot. Mana? Ya kan? Hai, tacom bahkan cit tanyoe jih minyeuk teuh. Itanyoe nyang cocok Pertalite taboh. Bensin, boh ju bensin nang dang ada. Bensin sekarang hana lé. Ya. Maka hadirin yang berbahagia, nyan neukalon minyeuk wangi. Maka Rasulullah geucok lé malaikat Jibril bunoe, geucok pakaian syeuruga, geucok minyeuk wangi dumpeue, baru geujak meureumpok Nabi, siap geuplah dada. Geulakée idin bak Nabi geuplah dada Nabi. Keupeue geuplah dada? Geupeugleh até. Nabi geutanyoe dua goe dalam udeb geuplah dada lé malaikat. Artinya dioperasi. Nyang peurtama watée ubeuet sigoe Nabi. Alheuh nyan watée Isra Mi'raj sigoe geuplah dada geupeugleh até. Keupeue geupeugleh até deungoe? Menandakan bahwa até nyoe payah gleh. Payah gleh até. Meusoe-soe ureuëng gleh até. Ureuëng nyang gleh-gleh até geupeukeuramat lé Tuhan. Meunyoe ureuëng nyan na ibadat, até gleh, keuramat. Bék meunoe, bék modal até sagai gleh, han ibadat hana, nyan pih han jikeubut. Artinya na ibadat, beutôi tan ibadat, dan até beugleh. Maka le ureuëng ibadat até hana gleh. Maka Nabi yoh galam geujak cok seumayang, awai geupeugleh até. Ya, itanyoe uroe nyoe ka taseumayang até hana gleh. Maka lam seumayang brok até. Ci neueu tanyoe lam seumayang brok até. Ban tadong nyoe ka taseumayang. Allahu Akbar. Geudong ureuëng laén, Allahu Akbar. Bai rukuk, Allah. Itanyoe mata ukeue kon bak tika, taeu keudeh bak punggong gob. That raya punggong. Nyoe binan punggong, na luweue kolor Meukah binan. Leumboi padum esok luweue kolor. Keupeue tiak seumike luweue kolor lam seumayang? Kolor gob lom kon kolor droe teuh. Até brok. Allahu Akbar. Sujud nyan bak tapak keu gob. Taeu tapak keu, itam tapak ai. Hai jipeupleueng ngon boh-boh limeng. Padahai meunyoe iboh lagée ulôn ureuëng nyang kaporit ju, ngon kaporit taeu teupluek ai. Abra itam. Alah lancok dengai. Kalau. Akheun awak lancok. Ha, neuakai lam seumayang. Apalagi lheueh seumayang, gaya bunoe, gada silop, cuma cucu, cucu, cucu. Padahai seumayang. Padahai watée daeu, "Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Sesungguhnya seumayang icegah perbuatan keji dan mungkar. Tapi pakon ureuëng seumayang nyang cue silop? Uroe nyoe lheueh seumayang i meuseujid, uroe nyoe aneuk miet muda-muda ipakée tah iba tah na HP. Na nyang pernah keujadian Teungku, itrok keunan aneuk miet muda nyan, i Beurnun keujadian, i Beurnun bak meuseujid Beurnun, meusigoe ngon lôn seumayang, aneuk miet daerah Tiro sang watée nyan. Ka idong lheueh seumayang dudoe idong, meunan ka teuhôi, ka sayang, ka gabu, ka lôn tanyong, pakon, pakon, pakon nyak, pakon dek. Gada HP Teungku. Dompet-dompet gada. Pat gada, pat ka peuduek. Hana lôn seumayang tanyoe, lôn sôk siluweue, lôn pakai ija krông, kamoe aneuk miet dayah Teungku. Pakai ija krông, sôk siluweue, lôn peuduek i sampéng nan. Lôn seumayang ka hana lé, i sampéng jih cu. Soe cu, awak seumayang. Pancuri nyan seumayang cit, ma pane teuma jak cu teuma. Ha, nyan seumayang. Lam meuseujid uroe nyoe geutanyoe ka ragu. Maka cit, meuseujid-meuseujid rayeuk uroe nyoe mandum pakai CCTV, ka nyan. Keunan CCTV, keupeue? Bahwa lam penjara, sebenarnya meunyoe lam meuseujid keupeue CCTV, cit ureueng-ureueng gak jak meuseujid. Tapi ternyata nyang lam meuseujid ureueng nyoe bisa hilang. Gadôh macam-macam. Trok bak celeng meuseujid gadôh. Ha, bak rumoh Allah ijeuet cu, peue paléh ureueng. Ata Allah iju. I gampông lôn, lôn peuduek celeng saboh bak binéh jalan, hana ureueng dong inan. Inan karena na ureueng keureuja-keureuja, tapi peuduek celeng inan, soe jak geujok jeuet seudeukah inan lé. Rupanya bak saboh uroe hana lé ureueng, hana ureueng keureuja, nungku leungon lé-lé cok uroe. Tinggai celeng inan. Na ureueng jak ngon Honda. Ilôn pih hana muphom, hana tinggai, tapeuduek ju meunan biasa hantom keujadian. Ka meuthon-thon lagèe nyan. Rupanya trok sidroe ureueng ngon Honda Pro, nungku ipakè ija krong. Trok keunan, sat, silak ija krong, icok celeng, plok yue ija krong. Oi, baplueng. Geulet ureueng pokok deh, oi, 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 po, oi, jika kata. Sampai ureueng nyoe hana pulang. Keuneuk beuet Yasin tiga beuraya pruet. Nyan kan. Maka hadirin yang berbahagia, nyan kalian, maka Nabi Muhammad geupeugleh até, peunteng até. Pakon até nyoe beugleh? Até nyoe seumayang, seumayang nyan meunyoe gleh até, nyan keuh meureumpok geutanyoe, artinya seumayang geutanyoe komunikasi dengan hai seumayang ka peugah haba ngon Allah. Ha, beugleh até barô meureumpok ngon Allah. Ha, ci neueu contoh nyang paleng top. Hai mi, tabeudôh inoe tateubiet ramé-ramé, tabeudôh takeu u Banda Aceh, siap, ban tateubiet tajak, trok u Peudadang meureumpok titi. Nyoe nyang peugah nyang panyang-panyang ilée. Lewat Peudadang keudeh, i Beureunuen na titi. Ahli nyan rata meureumpok titi, titi di Seulimum na titi, lheueh nyan di Jantho na titi, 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 trok Banda Aceh, meureumpok nan gampông Ulée Titi. Tapi keunoe nyang ka meureumpok ulée sang hana lé titi. Rupanya lewat titi nyan titi jih lom. Meunyoe tajak keudeh u Meulaboh ban saboh nyan lam noe titi, titi, titi. Meusti teukeudi pluk maté nyoe bak tajak-jak. I akhirat na titi peue hana? Nah, titi nyang terakhir. Artinya titi siratal Peubuet Mustafa droeneuh. Mustaqim, Mustafa, adék si Mustaqim. Titi siratal mustaqim hinan peunentuan manusia. Artinya, meunyoe seulamat ureueng bak titi nyang terakhir nyan, maka selamatlah dia. Bak titi siratal mustaqim ada sebuah tulisan. Peue ata meutuléh, ci neudeungoe nyang meutuléh bak titi siratal mustaqim. "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahu biqalbin salim." "Yauma la yanfa'u malun." Hari ini tidak ada manfaat harta dan anak, kheun Allah. Artinya, harta ngon aneuk han ék peuseulamat geutanyoe bak titi siratal mustaqim. Beukaya that, han seulamat bak titi nyan. "Illa man atallah," kecuali nyang seulamat, kheun Allah. Ureueng nyang meureumpok ngon lôn, "man atallah," mereka yang datang berjumpa dengan Allah, "qalbin salim," mereka yang punya hati yang sejahtera. Até nyang gleh, até nyang gét, maka nyan keuh barô meureumpok ngon Allah. Ureueng nyang gét até. Maka neukheun lam hadis, "Innallaha la yanzuru ila aswarikum wala ila ahsabikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Allah hana geukalon wajah geutanyoe cantik, geutanyoe ganteng dan sebagainya. Tapi, "Walakin yanzuru ila qulubikum." Allah geukalon kepada, yaitu hati. Qulubikum, hati gata, wa a'malikum, dan buet gata. Até beugleh. Maka ci neueu teuk, karena di akhirat meutuléh ureueng nyang seulamat nyang gét até, maka i donya nyoe pih bak tutu ci neueu. Asai na tutu reuloh, asai na jalan reuloh, asai na tikungan, mandum ituléh meunoe ituléh, "Hati-hati, jembatan sedang diperbaiki. Hati-hati, jalan anda sedang diperbaiki, hati-hati, tikungan tajam." Na aneh tulisan nyan? Hana aneh, hana neuseumiké. Meunyoe taseumiké aneh, pakon aneh, ci neueu aneh tulisan jih. Ituléh hati-hati, nyang mé moto ureueng teubleuet, nyang mé honda ureueng teubleuet, ureueng mé moto ureueng mé honda. Teugeujak ka ngon mata geukalon. Adak meudeh ka ituléh meunoe, mata-mata bèk neupet mata titi reuloh. Mata-mata bèk neupet mata tikungan, hinoe keumah ma neuh. Teudong moto ngon rem, teudong honda ngon rem, kan jih tuléh rem, rem, bèk tuwoe neuteugoe rem nyan titi reuloh. Hana neuteugoe rem inoe di akhirat neudong. Tapi kenapa tulisannya hati-hati? Aci jaweueb sigoe. Nyoe dub ramé ti ci jaweueb. Soe nyang jeuet jaweueb nyoe hana mayang-mayang. Siapa saja yang bisa menjawab, anda berhak mendapatkan hadiah 2 juta rupiah. Tapi pajak ditanggung pemenang 3,5 juta. Ane kok ateun dalu mai lông. Ak meuramah ke? Ya kan? Kenapa tulisannya hati-hati? Rupanya lewat ureueng kon ngon mata. Seulamat ureuëng kon ngon rem, seulamat ureuëng ngon até. Meunyoe ureuëng hana gét até, beugét imat rem, han imat rem. Karena kon rem geuteugon gah. Bum! Ureuëng hana gét até, blum, lam lueng. Igob ka beh idang mandum, ho, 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 ka iseutop lé ureuëng peugah jalan, moto krok ikeu, ho, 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 igob nyang geukeumpôh, ho, ho, ma keu, pam, geupok moto krok, liah idok lé ureuëng nyan. Até hana gét. Aci neueu mi beda that-that até ngon mata. Maka kan mata nyoe sebenarnya nyoe mata nyang kana bak tanyoe Teungku, nyoe meunyoe basa geutanyoe meunoe, sekedar fantasi mantong. Sekedar fantasi. Pakon ci neueu ureuëng buta. Ureuëng buta ka hana deuh kalon ngon mata, tapi peue nyang geupeulaku nyoe jeuet geupeulaku lé ureuëng buta. Baca Quran na ureuëng buta carông Quran. Pakon geutem meurunoe? Padahai gobnyan han deuh kalon. Na ureuëng buta jeuet geupéh pageue kôb lagak, na ureuëng buta jeuet geu-ék u, na ureuëng buta macam-macam, malah na ureuëng buta uroe nyoe bisa olahraga dan sebagainya. Meunyoe mata nyoe kan fantasi peugah lé Allah. Aci neueu, di saat até lalée hana fungsi mata. Contoh mi. Lôn peugah saboh contoh ci neukalon, beuh nyoe hana fungsi mata. Sidroe utôh, sidroe utôh. Utôh nyoe watée geuneuk koh kayée, geuneuk koh bapeuen Teungku, teuntée gobnyan sab. Nyan, geupakék nyan peue ikheun ata nyan siku nyan. Siku nyoe untuk peuteupat garéh. Geucok pensée ci neueu sidroe utôh. Teungoh geukeureuja nyan ijak aneuk geuh, ikheun lé aneuk, "Ayah, ayah." Geupeugah lé mak geuyue woe droeneuh siat, "Pakon?" Geukeureuja bak rumoh gob. "Pakon?" "Mak sakét. Ka pula-pula minggu mak tanyoe lé peue sakét geuh, geuyue woe ju." "Oh, ka jeuet, ka jeuet, ka woe ju kah inoe, inoe bèk lé beuh, kuwoe inoe." "Ka jeuet, ka jeuet woe ju." "Neuwoe ju pak beuh." Geucok ju, nyan, geucok siku, nyan, geucok pensée. Nyoe até nyan ka susah, até ho rumoh. Geucok pensée nyan, sab, geuceue kan, geupeuteupat garéh. Nyoe cukôp seuréng keujadian ubena utôh, lheueh geuceue geucok pensée nyan bak punyueng geulat. Nyan ci neueu neupeurati utôh nyoe dalam peugah. Geucok ka gajoe geukoh gru, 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 geucok palée geupéh tom, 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 tom. Sehingga geubeudôh ureuëng po rumoh. Geucok geuba ié lé ureuëng po rumoh. Watée geuba ié geukheun lé ureuëng po rumoh, "Utôh, utôh! Hai neujieb ié lé, ho, empat neujieb ié. Gét, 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 peuduek ju inan. Kan neujak jieb baju lé nyang bèk itamong sidom-sidom nyoe. Jeuet, jeuet." Geubeudôh utôh geutreun, geujak jieb ié. Hana meunyoe politik seumeungeut, beurangkat jeuet. Mek neupike kamoe Teungku hana carông. Dubnoe ramé na kuteumeung peungeut. Kon hai pane peungeut, ci neudeungoe lé nyoe teungoh tapeugah masalah até tanyoe, ci neudeungoe. Utôh nyoe ka hék geuduek geupiep rukok dan sebagainya, dudoe geucok siku Teungku geuneuk koh lom kayée bak uteuk. Sehingga ka geujak seutôt teuh siku, geuseutôt teuh pensée. Geuseutôt pensée ban saboh nyan, nyoe ceurita até susah. Ho pensée, ho pensée, siku bak jaroe. Na aneuk miet geudhôi na aneuk miet. "Ka pinah keudeh, ka pinah, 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 pinah." "Keunoe bak buet gob ka deuh, deuh, deuh gob." Ibu dan aneuk miet beureutéh ibloe. Geujak eu lam guni ho ka pensée geuseutôt, geucok labang ngon labang geugaréh-garéh. Hana paih. Sampai na nyang pernah geujak u keudè geujak bloe pensée laén. Geukheun bak ureuëng meukat kabi pensée sikrek. Ikheun lé ureuëng meukat keupeue pensée le that na reuncana jak sikula lom droeneuh kon. Pensée nyang kana hana kutuho bak punyueng neuh ma keuh. Na. Éh na mata, éh na punyueng han deuh ikalon, pakon até susah. Ci neueu contoh nyang paleng toe lom. Bèk lé na peureulèe contoh-contoh, dungkot jai contoh hana meubeutôi lam moto bak sikha moto. Ata ureuëng hai tem muphom nyoe hana tapeugah contoh, keu jeuet tanyoe seumeubeuet beu le contoh. Ngat mangat muphom ureuëng. Ci neueu beuh, nyoe contoh até susah, mim kan? Ya. Sidroe ureuëng inong nan geuh Kak Mah, ureuëng Cot Trieng. Oh, bèk, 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 bèk. Bèk. Bèk, takot teupèh peurasaan, bèk. Sidroe ureuëng Kak Mah, ureuëng Banda Aceh. Ya. Geumeukawen u Cot Trieng. Rupanya bak siuroe, uroe Senin meusti lagèe singoh. Singoh peue uroe Minggu? Senin. Oh, pike ka tuwoe na. Uroe Senin aneuk miet ban beungoh ka jak sikula. Ka jak sikula. Iwoe aneuk miet poh 1 biasa, atau siteungoh 1 iwoe aneuk miet. Lakoe ka geujak u neuheun keunan. Ka geujak u neuheun. Tinggai di Kak Mah i rumoh. Itelepon lé adék geuh Banda Aceh. Kring, telepon geucok HP. "Assalamualaikum." Geukheun lé adék, "Waalaikumsalam." "Kak, nyoe soe kah ni nyoe?" "Nyoe, Kak." "Kak, peue tani?" "Kak." "Pakon?" "Kak, pakon?" "Bapak." Aci neupike mi, meunyoe nyan irama, ikheun bapak. Nyang kiban teubayang? Teubayang bapak cit ka lheueh jaga phan. Ya kan? Keu nyoe, aneuk nyoe dari segi ramah mantong ka dapat nilai kan. Roh tanya, "Pakon bapak?" "Bapak, bapak reubah bak mon beukla-," oh, pap ku. "Bapak reubah bak mon beuklam nyoe bak rumoh sakét." "Rumoh sakét ta?" "Inoe Banda Aceh." "Nyang keu rumoh sakét ta?" "Bak rumoh sakét Zakaria." Hah? Ya, nyang rayeuk kan? Oh, Zainal Abidin, Zainal Abidin, lakée meu'ah. Zakaria adik kan nyan, adik kan nyan, kan nyan. Rumoh sakét Zainal Abidin. Geukheun lé Kak Mah, "Mak pat?" "Mak nyang pat." Ci jok HP bak mak siat. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Kiban kah Mah inan di Cot Tring, ya?" "Alhamdulillah, Mak sehat." "Ah, soe sakét, Mak?" "Bapak geuh sakét, reubah bak mon beuklam, iék darah tinggi geuh." Ipeuriksa darah dokto, ipeugah 600 darah. Hah? Oh, tinggi that. Oh, tapeutreun, tapeutreun, tapeutreun. Ngon lôn jeuet lakée kureueng. Hai, tapi saudara ada, kiban jeuet lakée kureueng. Padum peureulée droeneuh? Hah? 170, agak 170, yo. Kan dari 600, 170 itu. Buka keu, kiban dak beugöt, man. Makanya, saudara ada nyang keumeunan. Lakée kureueng, kok brat-brat lakée kureueng. Nyang keujeuet ci neuk kok beda na. Abdul Somad kan tiep malam jak dakwah. Abdul Somad, i Aceh trok padum-padum boh teumpat, sigoe-goe jak meuploh juta jok péng. Abdul Somad, Abdul Wahid. Lakée kureueng tapi, tapi. Kupidin, kupidin. Arab mati gitu, dah. Ilôn ka teungoh 10, empat ka poh 12, ka 2 jeuem teungoh. Nyoe ka 2 jeuem teungoh mantong dang. Abdul Somad teungoh jeuem, ya Allah ju. Mong ploh juta jok péng. Abdul Wahid. Juta teungoh. 2 juta. Habéh keu baju moto 1 juta. Pajoh meusati na habéh péng 300. Ah, jok keu supir 200. Ngai keu 50. Bukai lé. Ho ka trok cerita lé. Ku tak guna dakwah malam nyoe, pura-pura dakwah. Ka? Ha, sebab tapi Aceh ka keujeuet meunoe dakwah, meunyoe Jawa tu baru serius lé ku dakwah. Ka? Aci deungoe nyoe cerita tanyoe até. Ka, eukheun beuklam bak apak keu ié darah 170, ipeuriksa dokto nyoe ka itreun bacut. Ah, geukheun lé mak geuh nyoe Banda Aceh bak Kak Mah, kawok nyak hai keunoe. Sang bapak keu laén bacut. Kamu, haba ka peugah meulaén that. Kutakot peue-peue bapak kah hana ka tamong kalon. Nyang kiban até teuh. Anco até teuh. Antang beutapo keudeh keu nyoe mi? Ah, ada ureueng cit teuh. Beutapo dak jeuet na sayeuep ngon tapo keudeh. Takheun hai mak anjeut lôn woe ilée mak keuh. Nyoe sabab meunoe aneuk miet ka jak bak sikula. Siat teuk siteungoh sa baru iwoe. Ayah aneuk miet ka geujak bak neuheun. Ka telepon. Hana HP, gawai roh nyan na HP. Ka rhot lam neuheun, meusigoe ngon gobnyan rhot. Rhot gobnyan keu rhot HP, HP nyang jipakai lé gobnyan jeuet. Adak meusang kira gobnyan-gobnyan jipakai lé, sigoe jeuet tamita laén ngon HP. Tatanyong bak konter na HP, lakoe-lakoe na. Bukai lé, peubuet ka keunan lom. Beudôh Kak Mah kareuna jeuem ka poh 11. Ye, tingat geukheun, meunoe hai mak, enteuk lheueh-lheueh ho lôn woe, iwoe awak nyan sikula, iwoe ayah aneuk miet jih. Ah, lheueh-lheueh ho, insya Allah lôn beurangkat. Kareuna poh ka poh 11 teungku, geubeudôh geujak tagun teuk, geutagun kuah masam keueung. Nan tu'oh masam keueung? Ah, meunyoe masam keueung hana tu'oh, rugoe duek cot trieng. Meunyoe bahasa kamoe blah deh di Malaysia, tom yam. Kamoe ideh meunan meukheun. Ka, beudôh Kak Mah nyoe kareuna nangkot muloh ata geukeubah lam kulkas, geujak tagun masam keueung. Tagun masam keueung kana boh-boh limeng itanyoe di Aceh, taboh boh-boh limeng macam. Rupanya lheueh geutiek asam-asam, lheueh geuboh kuah-kuah u dalam, geucok tiek nyang panyang go keunan untuk teumok kuah. Ya, inoe daerah nyoe peue ikheun? Aweuek saban ngon gampông lôn, lôn pike hinoe cangkôi. Ata na bahasa laén-laén mi, oh, na. Na i kamoe ideh blang meukheun, hinoe na ikheun umong, pat laén na laén lom ikheun. Memang beda peugah hari. Ha. Oh, saat nyoe kan watée jak preh lôn na aneuk miet saboh saat nyoe hana tuho lé teungku nyan. Watée geuék lam moto lôn geupreh lôn ideh meunasah kulah batée saat nyoe kan geuék lam moto geupeugah ngon lôn di Meulaboh pernah ideh lé gob teungku. Pakon roh lôn kheun boh piek lôn jak tanyong. Di Meulaboh daerah Nagan Raya meunyoe takheun boh piek itampa teuh. Boh piek, ideh boh piek ka biasa. Ideh boh piek nyoe biasa tanyoe lakée meu'ah. Nyata da jeuet. Boh piek. Man boh piek peue cit takheun ideh? Boh pok. Ha, aneuk bahasa. Keunoe neu. Nyoe hai, nyoe kamoe di Aceh Teumieng nyoe gantong meukheun gantong. Bahasa Aceh Utara na ikheun beb, na ikheun kéh ikheun. Di Banda Aceh balum ikheun. Di Meulaboh ipok ikheun. Na ureuëng Meulaboh lam kawan? Cit tanyong nyoe talôn peugah. Nyoe. Maka ilôn kon cukôp hék lôn seutèl bahasa watèe lôn jak saboh-saboh daerah. Hék lôn sabab salah. Idéh i Meulaboh teungku keu kéh, kéh, nyan cantik ikheun. Maka lôn na peugah na sampai ikheun aneuk miet sidroe lôn, lôn duek sampéng ayah. "Ayah, ayah, itu nyoe keunan cantik, ayah, cantik." Ui, bukon até lôn, ilôn ka kupeuék boh-boh. Geukheun lé ayah, "Nyoe cantik lôn," geucok kakèh, pap ku geuidroe ku. Ilôn ka hék kuseutèl, kupike lôn cantik, ilôn tinggai ku aneuk miet kheun pih bèrèh droe ku. Sabab han tao ureuëng kheun cantik lom. Rupanya kakèh. Aneuk bahasa. Maka lôn peugah bunoe aweuek nyang bèk sampai enteuk salah lom ka. Ci deungoe. Beudôh ureuëng inong bunoe nyang geucok aweuek geuteumok kuah. Watèe geuteumok kuah geucok geurasa. Kureueng sira beu. Kureueng boh limeng. Karena até susah. Ci deungoe mi nyoe menyangkot ngon até susah. Geucok aweuek, ha, pluk lam keutiek geuculok. Geucok sira geuboh, geucok boh limeng, geutek-tek, geurah, geutiek ju keunan, geucok ija, geulap kompor-kompor, abéh geupeusaneut, nyoe, nyoe lam keutiek nyoe na rot-rot. Abéh geusampôh mandum, dudoe tinggai geuh, "Uma hana kurasa aweuek, hana kurasa lé kuboh sira." Geuneuk rasa teuk, meugeuseutôt teuk aweuek. Ho aweuek. Yeh, bak jaroe teubalek tamat hana meuho. Geuseutôt ka sikhan uroe, dudoe ho di aweuek limpap nyan. Ya Allah, kok gadoh? Teududoe teuingat, bah kucok aweuek laén geubeuet jaroe, ya pum reuet alek ku nyang pat. Nah, aci neukalon, éh na mata, éh na geutik, andi kalon. Pakon? Até susah. Maka nyoe keu até nyoe, hadirin yang berbahagia. Ureuëng-ureuëng gleh até geupeukeuramat lé Allah. Abu Waila gleh até keuramat, Abu Kuta Krueng. Na lôn deungoe lam ceurita gob. Abu Kuta Krueng masa geubeuet di Samalanga jameun teungku até kok gleh. Igobnyan kaso ngon tika bak geuéh hantom geuadé. Pakon hantom geuadé? Kareuna pijet cukôp le teungku. Geuadé sayang geuh keu maté pijet. Na nyang watée leupah geuh nyang beurangkat, ibeudôh gob jak cok tika-tika ya adé. Ban geuwoe geuh ka ya adé kaso geuklik meu'eun-eun geuklik. Pakon tingat geuh keu maté pijet. Ha, neugét akai, trok bak pijet bék meulanya. Itanyoe kon pijet teungku, ureuëng-ureuëng nyang ikab ipijet nyan tabloh. Kon meukaso tadé, ureuëng-ureuëng nyang éh teukaso nyan lam uroe tadé. Akai deh, maka hana gét até. Maka nyoe keu ceurita Nabi tanyoe geuplah dada, geupeugleh até. Meunyoe lôn peugah panyang ceurita, geupinah peunyakét-peunyakét teumpat-teumpat, iduek deungki, iri, macam dan sebagainya. Maka nyoe hana beusifeuet bak Nabi. Tanyoe deungki bak tanyoe, brok até, tanyoe toe-toe rumoh tameupaké ngon dayah hamé takalon, keu teungku hamé takalon. Teungku dakwah sabe-sabe teungku dakwah hana gét. Na teungku dakwah, sabe-sabe teungku dakwah, peue lom teungku kon tukang dakwah, brat lom hana gét. Tamupat keu gob, hanseb ngon tapeugah meunan bak internet, tamupat, takheun keu gob, takheun keu teungku jéh, tuléh bak internet, peuék bak Facebook, gét akai tanyoe. Ék meurumpok tanyoe ngon Allah singoh. Ah, nyoe keuh masalah hadirin yang berbahagia. Maka Nabi dia geupasoe iman, Islam, tauhid dan makrifah. Itulah agama. Bila ka meusapat peuet macam iman, Islam, tauhid dan makrifah, itu dinamakan agama. Suak geupasoe. Lheueh nyan madu, baru geupeusuek pakaian syurga, baru geuboh minyeuk wangi, baru geucok Nabi meurumpok ngon Allah. Ya cok seumayang siuroe simalam. 50 watée geupeuwajéb lé Allah, akhirnya tinggai limong watée. Nyoe keuh nyang limong watée nyoe nyang geupeuwajéb keupada geutanyoe dan wajéb keupada Nabi sigoe ureuëng jak cok. Jadi keu geutanyoe mandum, nyoe keuh seumayang beuna bak geutanyoe, tamita cara meunyoe lôn peugah panyang hai meutuwah, tapi berhubung, nyoe payah lôn tuan woe, padahai lôn tuan malam singoh u Tiro keudeh. Adak meudeh nyang kut droe hana lôn woe, tapi karena mendadak payah woe jinoe siat singoh gisa lom. Ya, jeuem ka poh 12 tanpa terasa waktu Indonesia bagian cot trieng. Sebagai penutup, tabeuet jaroe tameudoa geutanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe, tabeuet jaroe. Kadang na aliran laén nyang han jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong nyak woe. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li jaddatina wa li ustadzina wa li qarabatina wa li ahli baitina wa li jiranina wa li ahlil quburi minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minati bi rahmatika ya Allah ya arhamar rahimin. Allahumma sallimna wa sallim qulubana wa sallim tauhidana wa sallim ma'rifatana wa sallim islamana wa sallim amwalana wa sallim ajsadana. Sallimna ya Allah wa ahli baitina. Sallimna ya Allah min bala'id dunya wa adzabil akhirah. Sallimna ya Allah min fitnatil mahya wa mamati wa min syarri fitnati masihid dajjal. Sallimna ya Allah wa ahli baitina. Sallim ahli baladil Aceh ya Allah, wa sallim ahli baladi Palestina, wa sallim ahli baladi Syria ya Allah. Sallimna ya Allah wa sallimhum. Unsurna ya Allah wansurhum ya rabbal alamin. Unsurna ya Allah wansur mujahidin fi kulli makan ya rabbal alamin. Ahlik a'da'ana wa a'da'ahum ya karim, wa ahlikil kafarata wal mubtadi'ata wal musyrikin wal kafirin wal munafiqin, bi barakati syahri Rajab, wa bi barakati Ka'bah Baitullah, wa bi barakati Makkatil Mukarramah, wa bi barakati Madinatil Munawwarah ya rabbal alamin, wa bi barakati nabika wa nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2026. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.